O te fifi fo e o polo pam fa jalo fa tu Samoa I lau fa se so ngere di vanga le fia fi in ua iwa minute wa te nei le tu la e fa. E le tau tua fa au fo ia lau Blue TV me se o le porokalame o le Tautai A'e male manuia faivoro tātou tiro. E le rei fo ia so lulu o le aso lo nesfulu o le masina a mata o le nei tusanga. Masina o Januari lua afe lua se fulu ma le fa. Ma le tua fo o le uwatato le tusanga o numero so ngia. Wa umatu le lua afe lua se fulu ma le toru sa le so ngia o na numero. Ya afa vanga e fa fonga ku ke le afo inga fa le so ngia. Ile fa inga so fuanga lanto. Ia le ngare le o le tua. Ya o le uwatato tini tau wao ma to ai tonu. E le manatu, ia, ua, ai a fo I faivore ne yaso, wa amata fo I ona sisi ofe ole, fiafia tautai, ia, masau ni fo I e whaatiri fo I mole ai, o tūturu sa lefu, tā fo I le lefu, wa fo I le ne yaso, I ona faiva malava singa sa whenga iai, si o tātou uturu, ma I lea tafa, ia, I lea tafa, I lea mata whanua, I lea si uwhanua, ia, mai le fo I mata vanu, I lea fo I atumaunga, o whea lava fo I o loo, faatuna paulia maulu fao ai le maru ma pa ia lasi o sio tantu turu o folo fantu ma faantano fantu a sianta ile dei vaenga o le afiafi malo a fua ai la o maua le walanga tila le lofa ma le anga le le tua tau faipu e fo ile matira ma le o veloa ia wa fo ilo na lofa tau muli ia I faiva malava singa ia malo le pale Samoa ia te oile atu pele e pele oile loto e pele le anganga e pele le fatu ma le mafofau ia awalanga o le atu o lo tatou fasino manga fa mai fa vai I le atua Samoa fatalo fatu le mo folo fatu ia te outou malava I lunga o le porokalame I le nei vaenga foi o le afi se taimi fo ia no wa fe mai la ia le nei nisi fo yo wo ma pa anga ma mai le fo ia le tātou tautua nei e me se fo le unanga lau Blue TV ma le porokalame o le Tautai A'e faivoro tātou tunu mai se fo nisi o tamali I fai pisi nisi le fo e mai tau wantu o le ua papai fa ai io o tautai ile dei foi vaenga o le fiafi ia matuta fatonga o lantou va fo lau lungo le tanto proclame fa talo fa mo fo lo fatu a siata ia te outou malava ile dei vaenga o le fiafi ia o te leto e tau por mo foina sa Samoa o le va ai tau molasi o le va ai fainga ta ia Samoa o ta oto a se alo ia se ia foi mai mona fa talo fa mo o fo lo fantu o pa ia lava mai le vau o le fa vau o wale ta fa tolu pa ia fa le anga nu o pa ia fa le malo ia ai sili anga me uma mamatua le tu pa ia fa le tala le lei o lo tanto a puti puti ma sapa sapa ia tama pa ia o nga luenga le tu lo la tu talanga sa fa talo fa tu feo yo le tala le lei mo to tua e le dei vanga o le afiafi po fea la vale te maua mai ele o leo ma e sila mai ele io ele nei ulu po au le lei io e fo le tausanga e fo ilo na la le lei I le aso ma le aso vai anga kala anjalo fantu le mo folo fantu io awalanga fa pengari o le me fo e kakau fo ka usanga ma fo ilo au le lei ele tau no fatu a fa pe ya e kakau fo ilanga fa sa vali lumalo au le lei ele make sense as alfa fa finga ele make sense lo ma fo melia o le kausanga e anu ma e fa so ya anyways fa talo fa mo fo lo fatu ele po falanga o le tapu inga se o tanto buturo mai ai mo ngata tele mai o nao se o e se tama me po se pepe titi fa tau va fa to afa nau le nei tu sanga fa talo fatu asianta ma o wo folo fatu ia tai o le fainga malo ia ele ngata fo ile o malo sa mor malo ni usile nei o au se talia walanga on tato o nanga o nganga o le walu I lungo o upenga o peau mangalu ngalu le ia o klopo ka ko io ele nga o local TV fo e na o nga o Samoa pe nga o skade le o tato prokalam o le e klopo ia lo no winga ala tu lan fa malo ma fa Tautai A'e io ele tato fa Tautai A'e ala nga o te mana tu lo lotu e ia va nga ngana fa nga me ne yo le o le lufi no tau ma fa fo ia online na tu lo na pena se
manufata po se manu mai le lafu. E ai la ia vaonga ngana e ona ta unga fu ilele wa kelinga fa yaku i kamadi i po matai e tula fale. Tole. Fa mayo. Ati tainga. Fa mayo ia ngai lo fu ila ia le to e lo le ia la le tau le a sa tau tua ma e se mai a o ile ngor ki e pasia. E te sila fia le lava. Le wingo le na fa matalanga. Fa mayo. E ai fu ila ma le ta unga le na fa mai sole fa sa fungi. Ia. Asafungi e mala mai la ila to ma ayo la nga yele ma fu anga la yona tau fa asafungi me tulanga fa pena ole le winga fa la no la utala ole tato fa ma lo ma tato fa Tautai A'e ole tato fa Tautai A'e la le nei I lungo le tau tua ma le unanga le Blue TV ai e mo tato ma lava ole lalo langi atoa iyo e kai pe ole e mo fa kikili e mo ngai o like fa pe aka ko wi la so e mo ngere fa kikili o ya par fa kikili e mo wila e mo fa kikili e par wila mana tu mai ni la so le ma fa na vai ele I fa pe na fa lau tele e mo ngele wila I runga e o ma ko I laudi inga kai aka vai akula le e mo ele wila I lunga o lo ka ma fa wanga o ma to wai laudi ila e mo ile wila Fapea ioi, fapea nga osa kupa ikea, lai e moi le wila pe nga osa vai fo. Ai le ai. Ola fo e moi rungo langi a koa. E fape nala, tu langa o tātou porkalame, I nei ona po. E le ngata o le tautuam le tātou ofisa au tu lava I o ni usila nei. Ia ai o le toa tele lava wo ma pa anga mai, o loo mai mo mai. Ia ma polo mamao. Iyo e polo mamau kasi manganga ia yo ngai vao ngana nei upu foi o lai polo mamau ia po o le ulu tau mamau mai nisi fo yo anjunu o lo mafai lava ona o la to mai moina mamau fo I le taimi lava tasi ia fatalo falai wo mabaanga mai ale tato Blue TV mana tua o tato o unanga e Afi Aotearoa le tato Good Morning Show po le tato tai au manuia le Fatautai mai le tofa aloi va aina for sai Samoa o le foi ta pena le isi tato proclame le afternoon show ia ai tau walunga loa ele Tautai A'e ia fia so te fatalo fatu lova I misi lova ia kia ungo fakalofa e si uso si wo mai ia le to e ia nga sauma so la lava matele fe lo I le tiro te me malanga mai au te lo e fa ia si pisi o le to ina talu mai na fato anga o lo fa ia Samoa fa mai o le to o la lo kava e tua ia finao le to fa ia so alo setu mua io ata lo fa mo fo lo fantu ia te o le gata fo ilia ia o le fionga ia o le to fa ia fa yumu leanga ulangi so le wo fiu e suet tangata ona ula neina ale fitu auto e mana tua ina la fa fetai tele lava ia I le tato market Samoa o so le fa fe kai kele lava e lau fa tautanga fa yumu me se na yo walo le wo maua ia por kamare le pipi ia 685 Samoa to the world sa nga ngwa 685 to the world kamara ngale mau mai fa tai tele lava ia e lau to fa foi ia o le to foi o san muri anga e tua ia san valasi wale fio to lolo ma inga fa tai foi na yo walo e tu sai foi o le manuina e me se foi o le te wino nei ula ia au te lo se taimi available mo fa tawina ai fa tai tele to lava le nga tele o le to tele lava o to lo mai mo mai I lunga le prokalame ia mali mai o to finangalo la uta mo fai e vai e watu nu walanga aka ko wongi ka ko suafa ia e sa oila e umalele ia le tato I tula lu I tula ia ai ia nei tato e ka ko fakar ngonga manga ia ngi au ane e misia e maka ukia le maka upuya le au va ma fenga e mata utia o le foi la saurunga le sia tato foi informations o le tangata foi le ngofo ma fa maunga ngai ta ilo foi tulowa ta ilo foi fa maunga la na maua mai le sunga le isu
ia fonoti sa mga pe ta ilo fo ifa mo nga ia na sauno ia fonoti Michael Joy vai na fi pe kukusa fo i mafa mo nga le fo ole asa marka ko kamale lunga pe a afa le tula e fa ile afia fine ole mela le ia matua fa amalo si ala kofi amalo si lo ki ia make sure matua anti le sumalio lo hot chocolate ai afa pe o se lo modi ia matua malo si le lo modi le ngai man ia tato informations ole manga yo ngai vaenga si fatura utala le ko fo imele ka fa karofa ole ka ko fa karofa ole man nei ai yo nei vaenga ia e me se fo ilanto nei o tanga su le wa a matono fa nga ina le tautua le tautai ya e wola to fa to tuina e me se fo ni so tautua fo ni so nei anta mali I mauso fo fa fetai ai wa e se to fa la to te o mai se I o la to fa so fo ala to so e nga ma fa mo manga ku e le ma se so kanga ka ye o mai runga I o sau mangi kala ku ia a tonu e alua tato vai lo anga I mai au fai karaku mara au fai kala karal vava a o lea lava e au I mai la to o lo ia fa mau maunga fa talo fa to se uso lo fionga fa muina lo mitosi fa muina fa tai fo ia kasira ia ka mai ke le nga fia mingi o fa mau maunga iyo ele to na fo male laina le tautua fo ele tamadi tamala yo kama sa o ye fia me yo kama mo records ya me se fo fa mo nga uile ne te wa so to fo ima ya fata lo fatu le to tele la vo itato dungo tato proclam ka ngo share ka ko proclam share tato proclam ya mai tango fo e like ya se vaenga ai fo se vaenga te fina ngalo e te sau no mai mai ko meni fata mari I mai ai e se lo fia ile tulanga mongi ala ukala au te nau la vai fatu mawina ia tulanga lo I o le tatou por kalame marenga ngana e se fakula ukala le a to mai tau mai nei fo italu mai na fa vaile nei por kalame ya la fa doia mo na au por kalame nei o te tau mafai lava I le menga tai lo mafai ia malu pui le ngana fa o ngaina ioi e ia kai mi kau ke sai ai ke sai fa kamali ia fo e fo itai milanga so se fai nga malanga lava e ai o nga sami e folasi le leima ma malu ia e fo le tai mi si ma tau nga lua ma tau so ai ole nau nga ia ina ia fatu mawina tulanga mamalu ma le tatou ngana mo o mia le tatou ngana tau safia ia e lungo tatou programa ole nga foi la lea ia pe ono utu ala loan tu ele ia matapia le mana ia le ia foi mo o liwa va ai mo ilanto e filia ai tatou te militino mo tatou faso fatasi fa mo le pole al le paki e ke ia pole afo to nga tanga te ia ia malia mai lo fina ngalo awane au meni ko meni e fa nga mai upusa ma upu lo vali fa mo le alo please le o to talo sanga atu a e sai fa kamari a mai upur ngana mai le a mata tu ai le mo a win le tato upur karamel ne fiafi ya apoia le li o tato va Samoa o oyo le tautai mata pala e matua tu fo ina matua upu ina ai ia se vai nga fa e ke le fia ia le skanga ka ke ro I like it pe a ko mengi le ya fa pe mai ya asiata se ke fa ale o fia ke le vaenga le te fa so mai le tulanga le ona o le tu vai le manga ya ona mako yo kalia e se anga ela kala ka memo ko yo punga ku fusi oi a o ele te so mai fa pe mai tongi mai masa we mau upule anga mau ola ela ka me anga fa ya oi io la yo fa manatu ele o tupu ai na ona joy fangu adu o le tau te ape foi a mata o le nei fo I tausanga awange I vave pisi sa mia lo tantou va awane I vave sa e lo tantou va e le I taitai le nei tausanga aya e finga ngalo au mai sau fase ha fa kamari au mai longa ia me lo te na fa ngamea ai mai ile avatuli male ava fata io e fai e foi ia o le sila vai talo fa toje o isi kai mi ato vai mo ke akai ko mengi ona makua mali e yo finga ngalo isi tangata ia ai mana ia o yo lea
a fa solo le tatou fa se o wa fe mai ala nga ngai fa linga ya na pa u ye te fa maruru to sunga captain o le au krikiti malo se le liona mai lori le fionga ia fa ngio Samuel le pai a pe foi le to fa ya le pai to silinu le pai ia male committee le au kirikiti malo se le liona nei lori le ana na mai to fa silanga le te ula songa fua ai wa se la maka ko anta to fa tara no au pa ula vai te fa malu lu ai fa no ai o fa silanga le nei mo tama fa na malava le fio anga o luli ia Paulo foi manga fa mai fo ye so tanga le fio anga e fia ta alo matautua ile au kirikiti le tatou no ia inei ni usila nei o kilani o lo o faia ia o nga kirikiti le ia fiafi amata mai lava le vaso nei o lo fa au ile malai le Milford Park inai Weymouth i Manukau fa afsanga i tonu lava ma swimming pools fo ile inai i Weymouth fa fa ngofie mo oi e te aluantu, e te longo fiala fai mai ko rengi ngā kirikiti. E pe koru e aunga ia ena e sua tu lava e te mauai ina o lo o mo mia lau so swani, ia pe malau lango sua. Ia o nisi fo yo, ta mari i fo yo, swafa o le nuu matulanga uma, o e fo i wa e lea kou paki. Ioi, wa levanga masui sui a kou o tau au. Ai mo mia pea la tau lango sua. Tala awa tu ia fiafi o lo amatalia fo le ne fiafi. Pea o le ta o le lima ea nai amataia o ngā kirikiti. Awa le faa tāpena tu i le taimrosanga al pimka o lo o faa sauni nei pea o le vaso fau. Ia o whaaringa la na pa uma ia jaua leo utu inatu i lungo le tātou proklame ne vanga le fiafi. O aso soifua maso whanau whaamanu i atu, aso soifua malava na soifua ma whaamanatu ina mai lava le asonga fua, se o mai le aso le nei. O nei whaaringa ia na tele na pa uota wa vavea tātou proklame e me se fore nau ta ina ia whaamapu e nisi o tātou whaatala noanga. Ai o pa ua ia unisi o aso soifua. Whaamanu ia joy male atoanga o le ono sofitu tausanga. Ia o si o so fo ipo le tofa ile swafa tofa vai malai asianta tavui misa kasimo kelemete asianta ina Brisbane au Australia manu ia jele la joanga lo wono so fitu tu sanga i pe ona nafi ia talo ile dua fa fu leva mo fu wina lo malos ia awanga luenga matiute me so tausia ina fo yo ainga lo fatela tu proclame le tuta ia me se fo onisio auto o leana antoa i le so. Whamurianga fo i o le aso soifua. Ia, o si tina whaleanganga lo mātou. E ka le sia si o tina whaleanganga le whaletua melody, o leana o mātou fo i le matanga o le neiva yaso. Ia ai ono o le whatu ioi, fikiriki mai runga i tatou porkala. Mawai le amano e whaamanu i atuai. Ia, lo wansa soifua manesi lava. Wo le ma wo tausu wafa. A o ele o ki whaiakuai. Manuia lo wansa soifua. Ile so. Watu ma ufa mai senga. Fa mai atu le vaenga mo tanto programa un tanto atu le malolonga. Fa mai senga i le maliu fa fo se ia u tita ua lava tele lo lava pe o senga se uso. Le fionga ya fo muina lali von talo. Te loe e kau le fa ilo atu le swafa po le ngā luenga fo i mare tautua le nei tamali po nei fo uso. E faumuina mai a mātou sa tupaitea e pito no sa tupaitea. Tau sanga na tia nei na mātou atu i sa mo le whainga o nofo. Ia, lea sa e lo mātou ainga tonu lava. Ioi, so teifo. Ia, e le mātou i tū whaasava i sa tupaitea. Ia, a o isi ona i tū te telefo ia o fia ai e tū moai whalea si umanisi o fioanga. Ia, me se fo i o i sa maunga. Ia, e te whangoli. Ia, ai ua whaate ia lava. O whake ia lava u le porokalame ana nafi e po talantu ana nafi. Ia ua ule mautonu lava fo. Na ina ua uvai hatu o share mai solo i lunga. Tau mawhai lava fo e fso ta ia tui Samoa. Ia ai wha mai sele nganga o le tua ile. Whale tua me se fo no whaalo ma le pa i o ainga. Kau le mau fo ia ngikala. E se lo misi o le uso. Le tua tui lunga lo nata. Ioi. Wailonga lau tautua. O le tangata tonu lava le ana le whaili le Pacific Love. Pacific Love Band. Lea e wailonga lana tautua le ngā tau musika.
A o le ano i fo i o le tausala online o mafutanga i ka le sia o fioanga. O le amisia e nuu ma fioanga le neita mali. So ngai a vaon talo e sila fia i le tua tele le musika. Ia, e tele atanga ta kapiango ma i la tau i taleni. Ai ia vaenga e se fo i le unique o le taleni e le fo iuso. I le recording o sound o mea umafa pena. Ia, whaftai fo i lau tautua o i le uso. E mana ia fo i le whai o le upule pi e mawhanawhana iso o tanga. Ia, tu lunga fo i la le lang iai fo i o montai. Ioe, tu la pua malaya o nga. Ia, o vini fo i ma whale pou. Ia, tele fo i pai alama sto i lau i matua le tu i whale toi. Ia, a wale pa i o siata masamo i leoi. Ia, fiolo le lilo maiava o tamo le mo monga. Ia, fo i tu pa i o le vaiti. Ia, sa valo mua mre sua fo le fau te ala le tai fo i le nofo i tu ai nganjo e la taua. Ia, tu lona fo i le fale. Ia, i tu te tele e wa fo i a fale hasi ulan tau ia. Pa i o ai nga tolu. Ia, ai nga sa tuala. Ia, ai te nani fo i la ai nga o mavenga. La inga taulang. Ia, ai nga te tele ti wai a ana wa fo i. Ia, le fio le alo tama le langi. Ia, fo i le tama hitu mle maungafa. Ia, male malu lava le ia jo i le fale tolu. Ia, tatou wo fo i le motele sala fai a wa fo i le tausinga. Ia, ala lo kava lantou ma le fangori. Ia, ala fio lava le o sa e fa. Ma sa pesta. Ia, male malu le fale fa sa maunga. Ia, manisi ia paolo mangafa manisi o fio anga fa malu rua tua ule maua so tanga. Tau toto. Langa upo le tunu. E telea au le tangata iloa au le la au. Ia, ai wa misia fo i le hauso. Misia fo i oe. E i matu unga tala na fai. Mana tua na mantoa tu e fai le. Fa moe moe si o mantou nuu. Tau sala online fo i le apito nuu sa tupaitea. Lua la masi nga karu wailengo o la toi nei Samoa. Ia o ke topa. Ai o fo i mai leso no fo i mai. E mafta uli malai vaalele. E va kuala ukala le. Mafta uli malai vaalele malai. Se uso ia lale tu lolu swa famuina. Makarkala ngwale makarkadi. Wala ngau lea e ele o toi mamau fo i amba fa ama e na ngā ruenga lai fai si o mātou nu. Le ngā ruenga lea na ma au waile mamalo te o tama whanau. Ame se fo i o Samoa. Le na au tau ma au tuai se le ni tau sala online. Ele o toi mamau la ai umusa. Se masina la vole ni tau sang. Ai ngā whai e lana māku ngā kala u whaku. E koe kākā fo i kākou. Ioi. Rea tu uso. Koe saungi mai wha iri. Ala o fionga markako au wha iri al Pacific Club. E tau te toi tātā le te tālanga. Ma le umusaina po le whaudu whalenga o whale. O le horo lea. Ia fia mai lava le li. Perua e vai aso talua i whatura o tala. Po le vaso e unga kua. Na toi ad mai au e lesi page 4 ora ukama. O whai atu nei tala. O le misi o le maftanga. Bi perua e vaso karuai. O vai akunga. E se langa ma felengi le page langa page tu waia. Au vai atunga. O koe ad mai au e lesi page 4. Mo sui mai maripolo whaila. O whapea. Sorry. Ia o suanga manganga o me whapengi. Fui le tau ti tala no ai. A sui e kurofo. Isa sia ka page. E a wakau maua oi. Ia au tango loa accept atuma tala no antu. Ia e whate ia lava. Ia ile pa mai o le tala ia wa e sola uso. Ia fa mai sele nga ngole tu nisi fo yo ainga o lo go through the same situation le nei fo taimi o le tausanga la matanga o le tausanga ia e tatou te le taritalia na o manu o malo e tatou te le talia pe na o ao ioi ma manu o malo e fo le taimi tatou te fa taritalia e tau te talia i o malo. Ia, matulanga fo. Ai pule ha lena au ina mai tatou. Ia, o nai vaenga la ia. Ai, o le tatou atu malolonga. Tatou atu malolonga. Le au ke pole, tolu minuti a te a ile a forfa. Nan tatou atu le tatou malolonga. A fo i merika ko malolonga. O le a fa feiloa ile to fa ia tusa. Ta vau lungo le porkalami. Ia, se au mai fo ila na ia fa to fa la inga e tusa yo na sa ili ilinga. I ele mafuatanga matua oi o fanua la vaia e tapisa nei tu loupa ia o fio anga o nga fenga ia mesifo ia o le fio anga o le va ai ka ko mo mo malolonga.
Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pacifica Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. The Color Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pacifica Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Taimero watile ua savali antu le tolu se fulu maleono minute wati ai nei le tu lai fa e le taimia manto ni usila dei. Ya, mo le sila fia o tole mafuta mai Australia, Amerika, Hawaii mafafatu. Wa o te role wa manto taimi fatasi fo i Samoa. Ai o te fia o te whailo antu o le ua maua le fiso o ta inga. Ia, masitasi o ta mali i o loo iai fo i ana sa iriringa o loo ia te ia fo inisi o faila. E te le fo ilona mala maanga i fia fasoa. E tu sa yo le mata upula vale nei o lo tau wa meina le nei taimi i le va o fio anga ia ma me o tu mai le fio anga o fenga me se fo le fio anga o le awa ia le vi fo isale mo ma tu nai a wai pe yo fio anga o mai o le a fia tu a oi e tu sa yo le mata upu o lo o puna mai nei tono Samoa au te fia fa ilo atu o le umore ma so tanga ia ma le tofa ia tu sa ta vau mesikau i lunga o le porkalamia le Tautai A'e i le dei vaenga o le fiafi. Ia, o folofa mwhatalo whatori i lau a fau te whaiatua le taula sea o le fomai. A langa le ua o fo iau su e ngai tūlanga tau i whanua. Ia, ma so tanga ma ele. Whaatalo whatu i lau tō whatusa i le nei fiafi i lunga o le porkalamia le Tautai A'e. Ia, whaatalo whatu fo i lau fionga ia polo whetalainga fo i asiata. Fatalo fatu tato poklame nei tu la o le auli ia le ngata i lea fatalo fatu fo i pa ia i tupu mai e o tato atunu ua maua le avano e whaafonga mai e fo i ta fatatanoanga i le nei tu la o le auli whaafitai. Malo whaafitai jele vi ele kan leo le dua ina ua mai a whaatatanoanga mai lava le asonga fuama na e sona nafi. O le ko akele o i la tau na la tau referring a mai lo suafa. E tu sa i lava o nisi o wha maunga ma tua oi foi. O lea e te no fo ma lau sunga po lau tō whātu sa. E winga i le mata upo o o tapisa nei a matulanga wha pena. Ai mua lava. Ia o me masani e runga le programi wha manu i atu le tau saka fau. O a mai le lau mua wa le tau maua o le teile lau mua. O e wakau rei loa kele. Samoa i le sikaimi o le lau mua o Kilangi o Amerika. O a mai le lau mua i Wellington i le taimi. Whaafitai mo le whaafisili asiata ia o le vai aso atol nei talo tau iai mātou nei Wellington. O le matua mā nei ala var susulo le la mo le mafanfana. Le mafanfana le iai tato atunu o Samoa.
ia o leo o matou iai nei vai aso atoa i le mafanafana leo Samoa mai whaftai ai le atua i lona anga le lei fo i talo le tau. Ia mai leo iai ase meo ngā se ia i matou i Wellington o lo matango fie mea umai le alofa o le atua. Malo whaafitai te le lava vi ele ngare leo le tua o le lai mau atu. Ia, o le nae tutusa lava tātou whamuria ngaro tātou matai sire langi eire tari tonunga la tāo loa. O le a tāo loa lava i le mata upu o a fua matangi ai se nau ta inga. Ia se ta patu ria le tata. Ia, waire upu whasa mo ele ia se manatu e vale ilu mo le tua ai o le tele fo i o langi soifua ma wha mau maunga ma pine wha mau. E ma whai o na mausali ai ni sa ilinga. Ai ama tatu lau whaafisili lau to fatusa. E eiso tau so tanga ai me se fo se afuanga wa e nau ai e wha mapu e ma wha manino o langona ma lo fina ngalo. E tu sa ai le vālea e whetongia i whapea ma ele o lo tau tapisa i nei ia tu langa ai e le whaletua masanga i sanganga tu longa o nei tu te tele. O le alo tau so tanga ai o le a fo se mafuanga wa fuai ona e tau nau e wha manino nisi o tu langa i mata upulea. Malo whaftai, i le upumoni lava sa mamau alo mawhauwhau o te involve i le whinaunga lea le whioanga o whenga ma le au waa se tulou whafonga fo ia whioanga nei. O au e eilo pito e eio ainga i whaile i a whenga tulou. Wale pa ia o ainga. Ai sa au nofo ama o mata i fesoa inga o e ala i ata ma whamau maunga o loo whea vea i solo i lunga o le upenga tawhai i langi. Nā sa au mata lava. E iaila le taimi na e le tamana malanga mai sale moa. Na ma whailoa ai nei Wellington no tala noa la iai. E te iloa. No whaalongo lo grandmother. E tina lo tina. E iai ia vahenga e mātou te e iai o mātou vahenga e mātou te iai ele i sale moa. Sa whaifa pena iai la utala. Ai no usau e pore, usau losa ili whapea. Nei te ua whaiwhai au tala e pepelo au tala asiata. Na ua tolu sfulu nei tau sanga, ua opa ma tolu sfulu nei tau sanga talu na usa ili i whawhanua ma ele o lo mātou ainga. O le lo matua leo le tu valua ingo ia e leni. O ia lea na whaingoa ile apa e leni, lea na whaatau i Samoa. I tausanga tuana tausanga tele mai le tasi valu 5 fitu anga i mai luma sa to tele fo ini ainga sa fa ingoa yo la tu tangata ile ingoa lava leo eleni ma o le tele o ainga e fi nau le suafa e taulo su eni sa ili pene pose tu valu ia solo muli lo ana leo ni tangata tu valu ia o inala no foi mo fa apea le ila tau no so ani le mele tupu mai fea ila fio anga le no tango le post i lunga le pepa na mai le akai e ilo ile tua o yo le company le sia mane ta o le company America o tangata America sa runninga ai sa la to fa se senga ia tangata New Zealand Pertania fa mai o company sia man le ta o le THNPG le no posting ai lunga ole Facebook so o tala mai lo grandmother no ulo ai no sa ili pe ese so tanga mai fa tai le tua na sau lava le mea moni le maninoa le ala e Afi Aotearoa ma ele ai o le awa ato no ese teimi ona ta o la ia le iai o le tala mari no posting ai family sia wo sole o umana laula i unga fam sinonga manu malo ia e fio anga wa fenga i fina o ele ia no toi fa malu lo la ia le ia fenga ona la pe no fa ia toi yo ainga ia fenga no toi fa malu le ia e fa malu ai talu ai la le mele na tu por fa vele na fa si ai se ta se tamari i voi pose se tau le amale fio anga ole au ba le na ta u lo ia se tina matua na ia o ina lo no fo lo mo ma vo fa o a o te faitina mai tu lo lava ia fa fo anga Samoa o inana lailono woso faile tala o le a o walo sa ili pe maua e aus fa mau o la tala na fai
Ai ai se fetena inga ale au waa ma le THNPG. Lona winga. O le tali lava le na. O le au waa. O se afio anga. O se nuu maa vai. So o le nala lea nala i neina o tu ua lunga o Facebook. O la ofsosoani. O na tali tonu lo tangata tu atasi. E le o nofo le leila afio anga o le au waa. O na tasi lava manatu o le au waa o lo tu lai mai. O la tu lai ese molo la tu wa. Molo la tu wa fio anga. So o la utale tu na siata wala i ona o involve ile. Il fa moe le nei. Ma lo whaftai tusa. Ta vau tusa i o le whamaninonga walanga lea. Whafunga maua mai pa ia o Samoa. Nga te lea. E ta ua mo fio anga. E ana ia tūlanga i mata upu ia e talanoina mata pisai. Ina mata upu wā ina ia manino lava le mamalu lau telo le tunu. O le ta otonga ia le ta otoa i le taimin le nei faa le tūla fono. O lai sa o lai manu mahaloa whenga. I le ta otonga lai ta otoa ia mō le sila fia fo el mamalu lau tele. Ai o fina ngalo ia e le tau fia ai le opinion ma le fina ngalo le tangata. E fua i lungo ana yesu yesu. Neo. E mawhailanga e fisosoangi mai. O le ala ua maua le nei ava noa pia e whina ngalo i. E eise isi vaenga e se mai ai sausu e suenga. E tu sai o le taotonga le taotoa i nei i le i fonga le wha masinonga le unga. O a whenga e ana ia ele ia e se mai ele ia na wha matu watu penga wha kau penga fōa ai po le alava. E se mai ele ia wa uma lea no fo ia i lava le nu o le au wa ai tai. Ai pe o le pisa ele ia tua mai ele tali tonu ngala vai o fenga o ele ia fafo mai o ele sa fo inga penga fa ka winga le ala ele ia nei tangata nei e ia la nisi vai nga fo ese mai lau so enga ma sa ili linga e te fia sa noi mai fa so ai ma di faftai asiata esele manino le mata upu le pe tato to tilo lava le tala fa so pito Samoa ona e talu ai o le tele o fi naunga o fai nei. O ni fi naunga lava mai i tustusinga tele o ainga. O nisi o ainga. Wa nofo lava la tau ma fatu a la tau tala e fata tau i ele ina ia aua lava ne i maamulu o la tau ele o la tau fasino manga. Ai atu peila no tala noa. No utaha ua se tasi o afi o mata upu sa fa masino. Le mato afi o anga i fale alili. Ma se tasi fo yo fa o pule fa mau. O inana no au mai ai o le au waa pe ona tele ia sa ili linga ma maua mai e tustusinga ia o le upumoni asi ata o tati tia ile a kaivi New Zealand ma siamani e whawhetai atu e fo ile tua fine ia lupe malona to o lua siamani o lo sosoani mai i pepa ma mea o lato au mai e sosoani lango ile nei wha moe o le au waa lava lato ia i le tala whaasolo pito pe o na iai lava le afio anga o le au waa. E pe o e tutusa le leia sa le moa o tua nai ma le au waa i la waa utari tonunga ia usu enga i mori mau o lo iai. Pe no o taua o te le mai loa po le ale fi naunga o lo iai e fi naunga whamasino. O na oisi whamsinonga. O atu lava a inga ma whamatala la tau lava tala na tūsia. A e le o malama la tau le taimi o siamani rei. Ai siamani to tonu oi. O afio anga ia. So, o e peino ta ua le kampani leo DHNPG. O le kampani lea. Sa tau nuu le kampani lea i o ngā ele o le au waa. I le taimi a o pūlea e, a o pūlea e le tatou le afionga ia mali ato mori ia le tatou atunu pe ona le na le pose lilo na fai e fi naunga i tustusinga ia lo maua nei o lo maua i tustusinga e tasi lava ia le mea ta o le sole proprietor o le sole proprietor o ia le na whaatau winga umanga ia ele o le tangata foilea, o le tangata o le milionea, e mau mea le tangata na ia whaataua umaha ele ia. So o le mea la, e ia le mea foilea na whai le ia i tustusinga. O le pule pe se pule foilea na whai ato o mali ato, le tua maasanga ato a, tosi po whelwa henga o tua maasanga ia, e ave ma siamani. So e manino lava, mai lau tilo i tustusinga nei. O loo wha matala mai ai. E iai ia le pule
na whaamatu ele tupo Samoa. Wa o e tasi lava le tupu nawa I tau taimi lena fo ai ele nei. Ma I le fo inga lea. Na matua poto ai lava ia papalangi I le fo inga lea. Pero whaataunga lea. Na au mai la tau lato whawhanua. Pe tatou fo I lava le whawhanua siaman. Wa umana maka siamani o lato wa. A lato pine. O lea lai fi nau mai ia pe o fi nau nga lea o fai nei. O lo fi nau mai ai ia whenga o lato. E onga ia le si vaenga o leo waa ma tuanai ma sale I moa. O lo o manino lava tu singa ile whainga mali atoa o lea. O le foa I lea. Na foa I manatu e umalota tato tuturia papalangi fea. Ile sami. Ai te iwa mai. E au mai o lea. O le whawhanua. Ona o I tu singa korofroi. I le a kai mai kempra. O lo o whamatala I e korofroi. Na fi nau ia. Na whai tau a tupu yaso la. Tu rou lava whawhonga anga Samoa. Na whai tau a tupu po aia. Po aia pūrea ia seo tato atunu o Samoa. Ai mai lai fi nau ia. O lea la na leina apalo mali atoa ave ele ia mo ai. Mo siaman. Tu rou lava. E toi titia Samoa atona na foai. O lo iai ele I whale alili. O lo e o fo I sala whai tu lou lava pena e whaafonga fo ta whaasoe le ato I taeona leila. O lo iai tu singa lo iai mori mau. O lo manino le leile a kaivi nei New Zealand ia tu singa ma siaman. Na vae mari atoa ma ole mea lawa tupu. Wa toi a apa tu mari atoa I nawa mahe ale taua. E toi au mai ele nei. Dei e male au wa. Au wa umawhai mai ia siamani lei wa umana toa. Wa umana toa saini lima. O le mea lawa tupu. Wa whai le pule wha a maure a le tupu o Samoa. Alo o iai lava la fio anga le au wa ai tono ai. O le fio anga le au wa. E te tau mau mai la un whau talanga le a so sei o vai lupe atu ai le vai suale wa e sau noa mai ai. O le winga lau sau noa nga e whaile fo ai lea pe whaile nei feutanga ina uma. O lea iai ale nu o le au wa o le winga o lau sau noa nga le au wa ngei sa whangau uporu e se ai tangata I e talitonu na o mai sa vai ina ua mu le lava le maunga mu o pale maunga mu le sa vai. Ole asiata e tele lava whamatalanga o le vaenga. Ai atato nofo mafo fauto to ai. Ele tala whea ngai ele eisea. Ele eise malama anga e maua mai ai. Ona le whai mai. O tangata mai sala whai lena tupu ai le nuku ai. O le au waa. Molo tau sila fia. Isu enga o lo tu sia e pepa nei. Na ala ona toi fina. Au tangata le au waa. Le ia sala e se tamali ina no forma open ma post runga ia pepa ia no ma wale no fina wa tuai ele ai ole au va ole no ma vai e pule le au va ai ola to ele ai ole mena tupu asiata e o mai ia ta feanga le tu lo le ngana wo fa ngaina wa le lava na ia le au va fai mai si famtalanga o mafu anga lena mawai ingoa le au wa au tangata na pe se au wa na mai fea mai sale au la tulo po le ala tele tulo ai o le moni lava e iai tala tu o le au wa o iai o fa pe nga taia e o le moto o le fai pule o iai nei o lo ta oto ai na se papa na fa matala to ina yasola fai mai o le va ale na tanga loa la le nala o lo iai le au va ale na pese papa na la ina fa ingola fio anga oi o le au va aele se ia te auia pe no tam fai fa matalatu na feo soitanga tale au va ai to fi nau male THNPG pa mole THNPG ele o toni tanga tai ona ele o mato tanga tai ona ele ole vaenga atu sale o e so no ye ai fa tai ole wa mai lungo le prokala me wae ole vaenga la ole e ala va atu isa fa fesili le maule wala ngale walua I lau tofa ia tangata wa mai le wa fa le wa mai le saidi linga le sa ia lava le va mai na mua e se mai ia le va ai e taritonu le manatu lau dele o tangata na malanga mai sala fai ole winga la fa fesili a fa pe o le ale mau
Ai se ala ua whaalangi whaatasi ai la le au waa lea. Masama lai ulu i savai. Ai se a ua fuai ona e le la vea wa tato o le whaatao tonga lava i o lo o ai la i le whale tua masanga. A le la utala noa tua uia i lo utala noa ngai lo umala malama mai leanga nu umale ma Samoa le tau tonga whaitu malo. E le la vea sale muri anga i kokongo. E le eise sale muri anga i totonu ele wha tua masanga. Walanga o le whare tua masanga i sa ua mai o le usoli. Se ia pa ia mai ia tua nai sale i moa. Ai e peo lea la e peo so wha o ngā mangava. E le ngana tu sa. O peo leo so wha o ngā mangava i loi totonu le mapunga e ale nguule o le au wa atu loa le ainga santu ala. Ai mana tua foi. E le eise ainga sa kuala vai atu a lo ngutu ma le afi le whaafonga maua Samoa. E le eise ainga sa tuala e tausia i totonu o le whare tua masanga. E ngā o le malia ko a ma ainga fo isa. O la ainga sa tuala wata o toa fo e wha i ainga tausia lunu moenga o la fo i ia ainga sa tuala i motere se la fai. Ai peo le so o tanga le na e a fuai. Ona iai lava tuala masala te vanga ma vai fale o mea lava lai ki waile ala ke le sala fai. E pei o le no mai lava i. Pei o ile ka wafu ai le manatu le o tau iai se fa mani nonga mai nai le tu i lau tu fa mole lava tu sa. E se le tau o lo fisili. Pe a tato tilo iai. O le anga nuu nei a Samoa. E se le anga nuu fa alo asiata. Asiata tu lo wal fa fonga anga afio anga nei la fa atu la utala. O le anga nuu tātou Samoa. Na o nalo lo fai tangata mai lo fa sa fai mai luma. Pe mai afio ai lo tala lea. Tina na leo se tangata o se nuu ma se afio anga. Pe mai afio ai lo tala lea. E o mali taimine. O lo o fai e afio anga vaenga lea asiata. Lo no winga. Na o mai na yo tātou tangata leo ni tangata e so tātou a inga mai sala fai mai i lea la tele ma nanga le lei ai tangata lea uvaa. Ele ngata nanga le lei ai au fa mai vai le fangua na le ku fua mai o e fai ko fale ia nga uma ala ia le wa sawa i mamatai o le nuure mai i salafa fai mai loa ia la mai le matai le fai ma tamali o tato afio anga a o tua ma sanga la vai manino ato ma sanga o nu o mali toa tu lo e manino a peno fai at o le pule le na fai e mali toa a moli e ala na moli mau au le mele mali ona e mau mai nei tusinga na tau ma fai mo ia lau pepa ina u maliu ia lona tua a moli sa el fetena inga o pe mai ma lau pepa se tu lo le ainga sa mali toa le sua fai ai ya tonu mai pe le mali atoa na tonu mai pea le fa pu na tu sia e missionale o pe alo na fa pu ngo na sua fa mai na fai vetena inga po aia e sui le mali atoa ma nino yo tala le o le mela utupu na no fo le malo o sa mo na vaita ma tu ese ia tonu mai pea ai au mai lau pepa ea e sui anga ilona tua o nala o lo manino le fina na toe a apa ia mali atoa lau pepa e sa ili se au wala toe fao mai e fanua tu masanga mai siaman e manino lava vaenga le o lo ia tu singa o le mela na tupu na tala no mantua e o atu ia peletani tu lo lava wa safa fai mali company lo THNPG o le fesili la o aina so o ya siaman e mau ese la tunu ulvaenga le ai le o tonga o sa ililinga o lo manino ai na mua America tau nu o so o America ya siaman o America la ya na la tau fa nga hangar company le THNPG na ta ua fai mai o company per siaman o tangata le tu o company le o tangata America lo na winga o le mea lana tupu, na tau mawhai ia maari atoa lau pepa, e su se au wala e toe whao mai ele nei mai a siamani. Au wale mawhai, o le mea la, na tusi lola ia leo maari atoa lau pepa, a ngai mai nei New Zealand, i se tasi o tangata nei te tono kapeneta New Zealand.
Na whaila o pepa o la level 5 o literacy and numeracy nei New Zealand asiata. No o tau wai le ingoa o le tangata la le ingoa ia Sir George Gray. Sir George Gray. O ia, o le lo ia sai te tono kapeneta New Zealand. O ia tonu foi lea. Na su ia le literacy and numeracy in New Zealand. I mai tangata Maori. Ngai tangata na wha malo sia, ia lea o ngana wha Peretania I to tonu o onga Maori. Ina ia ngana uma Maori ma tangata I le wha Peretania. O lea la, na tusi mai ei lau pepa, mali atoa lau pepa ma le malo Samoa. Ia Sir George, wha mole mole, mana o mia lau sosoani. O le mafuanga, na laina tusi mai. Ua le mawhai ai mali atoa lau pepa, ona toi whina, ele ia ua. O mana tā maua sia mani o lātou ele. O tā maua sia mani ele nei. Wha mole. O laino nofo pula ia tangata tonu e ona ia. E ona ele. Peilana o tā ua ia lea. Lea fio anga o lea wa. E whai le pule lea. O iei tangata lea wa atu lou lava. O la iei tangata lea wa. Ma I lo tantonunga o whanua yasola. Peina tautou wa ai. O whanua e ona I lunga I maunga I le wha pe alfa au tapa ia nia. Ia ni ele o Samoa. I lo la tali tonua. Ona ole mea na a mali atoa lau pepa sa fai. Sa ia fai ona ainga. Va ai o tatou ele o tatou. E pule ai a mali atoa ole ainga sa mali atoa ele ia. So rela ia lo tali tonua. O I la le ele vala le ele fitena inga le a fenga mai. Ma le fio anga lau o le au vaa. Ai tulo. O le au vaa o le fio anga o le nuu maa vai. Ua leva ona iai le au va ai tono o tua masanga. Malo whawtai a tusa. O nei la, o le whawsili tu ina tu ono le tātai mi foi. O nei la whamaumaunga ma suenga lewa e mauaina po lewa o iai lau sa ililinga me le tōrus fultau sanga te ruai. O iai se whamoe ngai ono au vatu le whamasinonga pe whesosoani ai walanga ia whenga lava ia o la wata o toa le unga ia ma o la wata mau lava whenga ia le me wata o toa ai e pei o le fio anga o le au waa le o iei se wha moe ngai ono maua se fisosoaninga mai lau tō wha e tu sa i o nei wha maunga mo le toi tau mawhai atua le au waa I le whongana wha masinonga me tā upura Ia, e pei ano tā ua i sfatal noanga I taimi ua sola o le nganga tonu lava le nā ia te au nā leino o fisosoani o lo fia fisosoani se a fio anga o le au waa. E ala mai I nei whawhita uli fo I o lo tutupu mai isi o tatou I se a fio anga o le au waa I Samoa. Ma o lo iai le wha moe ai ai ni si tusinga mai sia mani mwhai o na fisosoani ai. Ai lo utali tonua o lo iai sai ni nā lima o lo iai sai ni ngā lima sia mani le THNPG. I ele uma ole au va sau mai tai e tau yuta. O lo iai sai ni ngā rima pe na share se tamari I le nei aso ia whaila nisi o whaila ia. O lo o tusi ai ia whinaunga ia. A le au va. Ma le company sia mani le di HNPG. So ia te au rātou asiata. O lo iai la ua vanoa ma la usosoani. O te whiu usosoani atu ai tu sai ma ia wha maunga. Ina ia mawhai ai ona sosoani si o tātou awhio anga o reo waa. Malo whawtai tele lau tō whātusa i o le tā wanoa. Te ua isi si vāenga te fia whitalai e lungo o le nei vāenga o le fia me se foi. Ia wā leu whamapu e lau whina ngalo nā la ama wale wanoa te fisosoani e foi mo le fio anga o le waa. Ia manisio I la tō e tusa i o le mta upulea. Ia la fwatu le wanoa lei sau nonga whai u whamole. Ia, o ia tali tonunga asiata o le aisa se mea e mawhai ona tātou whaia. Pe au noa mani sa ililinga. Mali. Nea sa ililinga. Ona o le tele whamsinonga no wa ai Samoa. Ua whaiwhi naunga a tangata Samoa natives. I ele tau papalangi. Tu lou lava. Ua cross e tātou le laina. Ua cross e wa mai e tangata papalangi. Wa uman whanua ia ele o Samoa. Ai ho mai lava le taimi nei tu lou lava. E leo fua tasi se a fio anga mea le masei tu malo.
O loo iai fi na o tele o tangata ma a e whaalongolongo fo i tusinga o tele o tamari. O tasi lato tala o lato ele. Ai o te tele o ele. O loo tusi e tono le a kaiwa New Zealand. O loo iai e tusinga ma o loo manino i tusinga. O ele nei wa umona whaaliliu mai le i ele Samoa. A nga i ele o papalangi. So i loo ulata talo ma loo whaamoemoenga. Ia toe liu le tō whā ma le utanga ma le uta i lo tato atunu. Ma naia i o le tau whainga ale whetalainga po le foi leo whono ti. O le tele o whaamisinonga. Wa tau ata mai ono ngā luenga ai. A whono ti. A wa tele o whaamisinonga na whai Samoa. A lo iai lava tusinga lo tusi te tono whea. I te tono le a kaiwa New Zealand. So o le tatalo la. Talo sia ai a watu ia nei wha maunga mai te tono New Zealand. Ina ia wha malo sia ai ia ngā luenga fo ia li inta mai tai wha masino sio tato atunu o Samoa. Ina ia whai ai male tonu, whai ai male sao ia whai unga. Wa telo whai unga. Ele ngata e whai mai lunga o ni mafutanga, whai mai lunga o ni masaninga, po ni so tanga fo i tau toto. Tulou, le whaaponga anga le tunu. Ai olo o ta oto mea moni ma mea tonu i te tonua o a kaiwa New Zealand. Male a kaiwi sia mani. O lau so ne tu na asi ata e tu sai malau whaafsiri. Ai ile nei taime mo moli atu whaaftai tele mare wha malo male i le hawa no wha auro watu ina mai. O te wha aso ai vaenga ia. Ona e ole upale atu nu. E au le tau wola e au lea. E le wha ngota. O ai na yasola. O le ala wa tātou tua i taimi nei. O la tau na yaso wa tua nai. A o tātou le taimi nei. Ia ora fa so atu na e fa te tele asia te la fionga male tato Tautai A'e mo le va no fa auro wa tu ina mai e vato fo se vai vainga ma se tu lalo lo tangata valea ma fa tau va ina so ani el tato nga luenga o lo fai ai tono le tato atu no Samoa ma lo wava ma lo fa lo fa fitai Boli fa malo ma fa te tele lo to fantu sa tava musikau e tu sa yo lo fa so o le tele o sulu e tele fingo tai maua. Pe ona fa yatu ia o le ufa fonga bo fo le tele me se la fo sulu me fio yo le fio ngole uva. Ia ta pale o tu li le tape amo mi fo inisi of so dinga wa fa mo mo. Ai fa tai o sale. Fa o tiro tu le fa be ngol por kalame fa mo fo ile tu fa tele tu ila to fa me se fo ta to Samoa lo mo ai ta fa to fa bre ni va ngol fi fi so fo ya. Fa tai so fo. Ia o le ua mai ale tasi o whaatala noanga. Ia, ma se tasi fo i o ta mali i po tu la fale fo. Ia, whaasoa mai tu langa o le vaenga iana sa ili ilinga. Ma su enga fo. Peno ta whaiatu. Ia, e whaitau ese atu tuila ma ape pe o tala le aturu. O le winga o lau tala. Ia, se whaiatu pesina whaaftai ai le tō whaia tu sa tā vau. Mana tua mai foi. O nei nei tamali. O wange i o kou sa i foi mo tō whaapea mai ma tau le pua malafo. E le foi e le ase so isa na ato ato aru wingo o lau whaamatalang. Le fo bo mai lan tō e whaasoa mai lo na tō si la fia. E tu sa yo lan tō whaamaumaunga ma lan tō suenga. I vai na no lan tō. Ia le foi lau whaafonga ia le tō tele wa tō tele ni so o tō. Sa whaataro sanga mai. Pe mo sa vanoi whaatalo noi fo i lea ta mali e tu sai fo i o ana ia sa iri linga le la uo tō whaafonga maua. Ai, inga paua leo si vaenga la avatua i la uwhaasoa i le mata upu la vale nei. Au kou whaafonga ngei sa moa mai i sui e toru ia ua avatua le Tautai A'e mai le amatanga o le neiva yasu. Le sunga le lisu e su e po le fionga ia fonotisa ma ngā pea tui vasa na mulou ulu. O le sui mai le ainga sa maulolo po le sui lavo le fionga o fenga le fionga ia fonoti mai koto e vai. Le ua lona tolu mai le fina ngalo. O le maa ngai ai o vaenga ia. Pe iai le sui o le au mai le au vaa o le sui mai e representinga mai ia le tua fenga. E iai so mar se tangata e tu le i le vaa le onga kong. Le ua antoa iai le tolu. Le la ua sa o la to fina ngalo. Ia te au la mala u tae au whainga. O le tā au whainga i la uia mai tau o i la dounei no mai mamau nei. E lua mea ie makua confusion ai le melea.
E lua ia uia ta ilo ia te o tole fa fonga mo sa mo. E lua vaenga ia matua confusion na ia. Le confuse fa upo poi male na confusion. O le vaenga mua. Le la kanga kusi la fa spepa le. O le pule fa sa mo sawa. O tua oi mapulenga fa sa mo. O le ale winga o la ukala, o le pulenga makua oi nga whangau mai a tangata maona whaasingo manga. O le pulenga. O le vaenga longa lua. Lea ua vai atunga. E yaila malesi pule. O le pule ka ua o le pule a papalangi. Kusi lalo. Papalangi. Now, when I say papalangi, e la vevea mai eisi a mangi, perekangia, ngi usila, Amerika, o ai umalava. I la tau na mua na o antu, tangata iang fōla waku kangakanga migrants. Tangata e tau tangata fōla. E lua la vaenga ia wau kango ngei vai iai, mai fi naunga umaneia i la tau ia ma fina ngalo. Whaala wai tele. E lua vaenga ia wau kango vai fi ngaunga ngei. Mua. O lea se karikongunga. A pule o le lau ele, nga whaangaua mai ai le whare kua masanga, maonga kua oi, maonga vaenga, maonga whaasingo manga. O lea se maua, ananga, lono winga a tato wo inga, o kala kuu ma whaasingo manga. Kala whaasamoa. A o le longa lua, o kala ye kusia mai ngei e papalangi makalangi. Se fatu ala utala lea. O ele vau ia foi o loo manatu lea ko akasinga wa. E mafua o ke e foi fa pe me o ta oto mai fea ma fea fatu lo la ve ila tu lo sa idilia mengi. Ai se fatu ala ulangona le. O le mafua anga ya fua i ona o le kari kongwinga. Mo o le i o inga ya au fa mau maunga ye o mai paralangi ka fua. Ma whaapea mai o ele kau papalangi se e watua. Lea ngai o se kako aku o se aku o ngi papalangi. Iwe. E keiroa ko keiroa la ukala lea. E sila fia lo e papalangi nei ua tatou toe a watua le malo si anga ma le pule au ia ila ko e sa o e pule la tou ele ia. Ua tatou ta ngofia ngā hand over the power. E o mai e tuli e se tatou. Kusa ole vai inga le ngāia la yono o le whaale fia au. I le mau ngei walanga e kukusa umma ia fioanga. Whamailanga o whangua kau mai aso. O le fisili lai lo umma fau. O Samoa malonga whaavai, whako aka ko whaavai mai aso siamang. O le fisili lai ngā kau kari mai sesi. O kako ele mau kako whangua, mau kako whasingo manga, whako a whanga ngau inga uo mai siamang. O le ase kako, nga kako ingoa mua ia German Samoa. O le asa ole ingoa tatu atunu usai ei. Are we adopted German Samoa? Pa wale mele uke iroa le kau ave merkai mingi ngau German pan. Pa wanga. Ale German pan ngal pangisia mangia le nga fai mai nga so le fai ar kai mingi. A ole ale o ngā male tāu o nei mea whamai o aka ko mea singa, o le kangaka o longa whaasingo manga, o le sami, o le ele. Male, langa o kako whaasingo manga, o le whaasingo manga, o le sami, o kako maunga, o kako vangu, o kako ele. Ma o tātou suafa. O le alala ngā a whai ngei whi ngaunga o ngei mea. Ai kau ke refer I record ta papalangi. What about the record ta Samoa lava ia? Ai se a ele koe wha mao ngia maaloa ia I roa kako kua oi wha leanga nuu sao. Leanga ole fisiringa pe ole vainga le no fisira toi ne to whai atu sa. Mana ia ole e maanga ia le maulea wha pea mai wale vana ile au watu lo wale fioanga. Wha pea mai wale va.
E te ilore mafuanga ya fuai onga o le ona whainga tāna o talia inga e ui e le oa o se le au waa. O loua, e le o se le au waa. Ai se whatula o wha soa lea. O se o ko finge makua o wha ilangilanga wholonga. Ke roi sira fia uma to tele o samalai ulu le la whai le whafonga mai pe a whai o ingi samalai ulu. O lako maka mamai moa mai prokalami le fia whiringai. Lau ke sira fia le la ukala la whai. O se o to fine matua le ua whai ilangilanga wholonga. E le vali tau, lua tau sanga taruai. O longa soi fuanga a koa lava. Nga ngofo kange a ku se kasi o kangaka nga avea maku ua o ngu ule o samalai ulu. Le tō wha ia te vanga laungiu ngau pule fulu. Kia sira fia lera ko kele. Kasi lea ku ua o lea fio anga wa wha ilangilanga wholonga. Tō wha le matua whita lai. Ia te vanga laungiu ngau pule fulu. Mangisi lava o sa tau mawhai ma tau awa mea ina. Ele ai mai se lava vaenga nei ina ua malanga e se maile ala tele mai sa vai. Ma whaato ai mai i ele o ngau i whale ai. I tū mua. O le ala nga, kakere so nga langai whaikeke a fu. Ai tasile tangata no na te tālanga whaale anga nuu mai atea. Tō whinga whaasingo manga o kua oi o mea umai pakingo le ainga sā tuala, tuala malona whale se furu o re sa o lii. Sala malona whale valu o re sa o whitalai. Tausi pui e, sa le muri anga, vai atu te vanga vai whale. O le mafu anga la whaafenga ka ingo ukalia inga ya ulawa ia le maule whaapea mai o le au waa le fio anga o le vanga iai mai anga mua. Le anga la i sa tatau pea o nga kaulangi ai la ngi ngai whaalanginga ma ngi ngai whaasingo manga whaale tua masanga. Peika, e le o lea. O mea mai e maua i sa malai ulu i malai ola mga whoanga. O mea uma fo inga lea nga malanga mai makangaka tu lou le tangata folo malanga mai malatou ma faae pai I ma to ai tau nuu ai ele le tua masanga kali ko hunga fa le anga unga le anga a fai foi tatou te fua tu le maule fa pe esi fa pe o le au va mai fiki o le au va mai konga o le au va malanga mai ale tanga loa tu lou lafa e le la fa tu la utala. O so o kanga ma vā karikonga o Samoa e mafua mai mengi o wholonga. La whatura o whateita inga. Ala iai ele o whaleaka e pinge ai le wholonga ma le malanga mai e tanga loa. Whaau whonu. Inga ua momo o kanga loa whaau whongu ue fie whaikangi, fie whai a mātulo e le a whiwhinga o whaumu inga ia kere sa sau roa marka maloa. Mafua nganga renga ko ai ka ungu o inga kai o whaleaka ma waile nga upu foi le ke nga PacificEzy io ka maro panga mali e pau ia ai o ile pea o le afuanga nga o so kanga e kaulangi ai le va ulu nga ia nga kulo le fio anga madu o so o kanga mai fa sa ai nga sa io ma kaulongiu sa funge ma kaulongiu o so kanga a o lea e so tanga fa falea ka ele ko masanga ma fu sia e pinge ai so tanga ma folonga manga ku fo ila ele isau kanga lo fa au fungu ele isau e fia fai e so nga ele pe sau e onga ola u kulo wa ese be masala fai wa su e mai pe sa ili mai ele le tasiar me na le na sa ili mai o le ala fo ila nga ele I whaapea na ave umaingi ele makopule ai sa pine whaamau vaenga sa tō ai mai ai. Iyo. Ai ua ese ai la pe a fuhakula I de kala le au mai whaapea sa ia le au vaaku ai. A le ua mai ma le au vaafoupo ila tō nau mai le malaia na tupu le maunga I sa la whai. Ai o mai. Me I ese kangaka sa ia le au vaaku ai.
Ai ave maola ko whaalanginga ele suafa mea ko kingo. Ave uma iai e ngoa masinga mea se kasi e kau whaalupe ma kau whaaleo. O tau mō mai. E ko i kiki ale make sense le vaenga lea. Ia, e sa o i tau te whaaloalo. E sa o i kau ke whaaloalo. Ko e foi mai lau whaasoa i le vaenga lea tau tira tula malolo. Mangu banga isi me tau pu tau te whaasoa i ne. Ai koe foi mai leo lau whaasoa i le vaenga lea. Leanga e pei o sia mangi ma papalangi, tangata ia no mai whaapinge kako kua oi. I fuakanga. E pei o papalangi wa kako karangolo le melea, onga o fuakanga o fangu o maps. O maps. Ai ki roa kako, sa ia yo kako kua oi lango le upu tua oi. O le upu whaasa moa la vaia ko kingo. E le se upu no. Avo ilanga ye yo kako vaka ngaka o le vakua oi. O kua oi lao sa moa sa iai. E iai ele. E iai whanua. E iai papa. E iai matawhanga. E iai o ngā sami. Ua wha inga o a kako langi soifu o kako kua oi ngā. Na ua kua se kasi. Tolo, whafonga la tino. Inga ua uma nga whai mawaya inga o re kaua ma ua koe longo le leile vawa kua mara kua masanga. Wha ingoa lo mara ngu ule o kafa. Tasiri nga. O kafa. Tasile nā langi soifua tu lou pa ia o fio anga. Kasire ngā langi soifua e pingi ai. O le whauminga o tafa o atua matua masanga. Kasira ngā kua oi, e whaapinga e whapenga, o le whauminga ngā. O kafa, e vā ai a kua makua masanga yo la ele. E ngā ua umare kau a kua masanga maanga. Whaire malirienga. O le a whaapinga ele le kua oi ai, o parapala loa. E ale wingo le nā whamatalanga. Mangkua parapala loa, le wasuia nge ya kufulele. Inga ua sau fwere kuri ngā riu ngāri mai savai, angu sāfo i ngei savai. A ole ngoa sa ole nuu tuai sa o parapala loa. Ole hele wingo le nā tala. Tulou, ole toto masa. Ole palapala le o se palapala voesua ngā palapala, ole palapala ole toto masa tulou lo ungutu male whaafonga maua samo. O palapala loa. Eyo e. O mai loa wola le kaua fo mai, ole a pingi. Ora kako kua oi ngā. Eyo e. Wha pingi. O pinge ngā. Matua oi le nā. O pinge ngā makua oi ngā o Samoa sa iai. So e muri mai ala papalangi. E muri mai fo ila e sia mangi po ai lava. E o mai wa tau mo whai e wha pinge. Ona no mai mala tutupi. Ua levo ka oko whaavai papa. Ma whaavai ho o kako waku. E kauala mai ala ko finga. O le mea whaanono ai. Leanga o lai tangi mai. Ele. Le toto marlingi o tangata ngalanga inga ko ilalo o whanguangi. A le ala a peila a kako o mai. Kako whaamua leo kolosi pisi whaasi a mangi. Kako whaamua kolosi pisi whaasaingi o a malava. Lela kako ave e peo le a mata mai tato so enga I. Now a feo whaafonga mai kako o so ngana Samoa. Papa ngala. Ele kasi rea vaenga ka ua ka un wha ofi kongu ave sa kako pepa mas kako mau. Nga onga kako kaulangi makafulu ya Samoa. Ai peia sia kako wa mio ele kaudia ya sia kako e peia fa ale kaudia I kula fongo nga kako kala ya makako kwa oia. Ai avaku. We kasia e aunga mai pepa sia mangi me karang mai. E aunga mai pepa sia mangi makusia sia mangi. Now, fa maka a faye sia mangi ua sao. Ai a karang mai ya yo kako kwa a usese. Nga vaku fa penga. Wa oisi kangaka. E pie fie fa ngare upurea. Langa ola ia kia urkus fa penga ya so sia mangi. So what? Arfisidi. Nga masangi o ila nga sia mangi. O ila nga sia mangi le lo fa Samoa. Ua ngo fokusi fa penga o Samoa.
Ele winga o le natala. A fai foi o kalango ia so siamangi. Ia li lopo lai tau tala noa mai le mamao kui kua le ai e muri mai siamangi. Wa leva o ngā maua kaulanginga mfalanginga o Samoa. Ioi. Na ona o whaasua tu whapena i le vahenga lea. Ioi. Na ona o whaasua koi whapenga tu loa pa ia le ainga sanga o whale ai me se fo iyo. Fata ma maulolo. Matua o le whale tua masanga tu lo fo i tu ala mansala. Me se fo iyo te vanga ma vai whale. Ea o matua fitalai sa le muri ang. Ea me se fo ia. Sa e na male ainga sa e na. Fio fo ilo fitasanga. Me se fo i tupai. Ioi. Ea. Le ngata fo ilea. Ea o lua tua o le tama na whaialanga li. Tu masanga. Moro ngau taala. Ya ba tu fo ia alo sina malo mali to. Pa io ai nga todo. Mai tu te tele. Fa tu lo. Fa tu lo wa tu lava. Ai wa afuai. Ia la u fa so ile ni vanga. E fo ringa mai la. E mo o mia le koe o la langa ia mea. Ai ole ano fale antoa. Ina ia maua le nofo le leima le nofo fe alfani. Ioi. Ya, nona la i o le vaenga lea. E tūlanga, ai whaafteia i la tūno mai e whaasua. Tātou malolonga. Ai fo i mele malolonga. Tātou mei mai. Ia, initial tātou update. Tāra ngā tarai lea. O le au te lenga o le manantu lea na whaalia fo i se fina ngalo. O niso i lan tūna whaasua mai le mata upu le whaapea mai. Pe uala ngā tatau le fionga le tamaita i pāle mia o lo i nei whai ngā malo Samoa. Ona toi fina wina. Le tātou mau fo ilea sitiseni ni usila. Lenga kau ngu umai kasiva valulua. Kasiva varu kasir kasiva valulua. Ia, ile case fo ilea nga ave ai o ile. I perekangia. Iyo. Le lana tātou whaasoa i fo. Ia, me se fo le ano fale o le namaenga. Langa pēa lenga sa ungo ai le taitai o le tuangai. Pere waka kaunga whai lor mea ngari kaimingi. Pea mai a tātou whasalang wha pesinesi nei. Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pacifica Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local.
Taimele wanti lea ua lua se furu maraiva minuto te nei le tu lai lima le tau tua whaua wala Blue TV mai ser proklame o le tau te iae mare manuia whaiva o le tante o tenu. E le nei vaenga o le afi toi whaatalofa mo folo whatua i le to tele o tau rungo le proklame hape o le fufato ai maua le tante o proklame. Ia, malo le soifua maua malo le langi e mama o le tau tua le Blue TV ma le tante o proklame o le tau te iae i le nei vaenga o le afi. Ai e malia lava fo ia, vai tasi le vaenga na tele na maua mai tato upuno no. Mai na fo i vai tau. Vai kasi le upuno ta faalongo. O upunei ole keke sainga. Ole mori sainga. Ole angufe sainga. Feto ai fo. Na mafua mai nei upu. Ona o pe na fua mai inisi o tangata na nga va ia ka ko nga nga po ma wele le masi sainga ke sainga o ke le yo ya ai sa we marka ko German pan male ke le yo me nga masi sainga lole sainga o angi si me o me lunga po angi si ka ko dato upuma matau mafama me vo yoranga nga nai maua mai e ka uinga ya ku uinga pule ka ko au te fatula nga o sainga ri masi amangi ka ui me ai le yari maseka ko pangi perkangia po se kako lolengi usila wai lole sainga masi sainga keke sainga angufe sainga mori sainga ole ke le yo kako e u le ole vaenga le mata upu ise tasi fo yo fasoana ma wo fo i saunanga le taitai o le tuanga fa pe mai ai waka kau le fionga te mai tai fa pa le mia le fionga sa fa pito fia me na o mata afa onga ko ya sia ma fa se fa unga le vaenga le siksengi le titi seni fo ile anta to Samoa ni usila le sa manu malo ina matfa fina wina inisi fo yo loia mai le tausanga i tasi iwa valu tasi anga i le tausanga i tasi iwa valu lua. Le sa ava duele mata upule nei mafina wina. Ia inai peletania tele. E le vaenga i tau ole whamasinonga mawalunga le i le lalolangi. Ioi, i malo umo le tau pulenga i Peritania. I tau o le Privy Council. Ora, pole lantou e lantou ye se e mai lunga o le Supreme Malia. O le au vaenga fo ia lantou te whaia i unga o whamasinonga te tele. E au fiai la ia ni mata upu tau malo, ia e me se fo i o tūlanga. O le kasiva i vakasi, o i varu tasianga i le varu lua, le sa lu i nai e lo ia Samoa. O le tangateino ia foma i le saa. Ia manilo ia papalangi e suafa ia Rosenberg. Ma le silo ia suafa ia Patton. Sa lato avea ile mata upule nei ina ua te ena lava ile whamasinonga ni usila. Le maulea, i vai taimi o pā le mia. Ia le tangata fo ilea Mordun. Le sa ilonga fo ilona wha ilonga lanu ina au na po. Na ole o nai lo ia palangi lea masi tamali i Samoa lea o foma ile sa. Ma avere keisi le nei. E lu i nai. E te tau ona no fo citizenship. E te tau ona sikisengi kanga ka Samoa malava. O e nai le tausanga e tasiiva lua. Anga i le tasiiva whaiva. 1922 to 1949 o vai kau kongu aia o lai pūlea ngi usila Samoa. Ua mafuanga o mga evali atu le vaenga lea. E tatai aia nga i le saungoanga lea ua saunoa i le fionga i le taitai o le ituanga o le na avea mapale mia mo le silia i le lua se fulu tausanga. Tūla i mai le HRPP e avea mawhainga malo. Ai fa se fulu kausanga o avea le HRPP. Mawhainga malo, ai siria lua su tausanga talun pale mia tu le epa. Le la ua saungoa mai mawhapea mai. Waka kau ya fia mea ngawhai. Ai le leila o na wha manino atu na i vaenga i. Ia o na watu le lau motu ngā a whama lau whaatua whala inga sa mua ke sila iai. Pe se mea sao pe le se mea talawhia ngai.
Koe fo ila ile tala. Ina ua lu ina le mata upulea. Kau sanga a koa o kau mawhai le mata upulea. Peletania. Ina ua te ena i New Zealand le mangao New Zealand iai. Ave loa e lo ia nei. E reisa kako o kupela o whaikaunga kunga marasa i li ngā tunga. Whawhekai i nei lo ia palangi a Rosenberg. Ia male tangata e sua whai a paten. Ai maise la o le fionga po le sunga i a foma i le sa. Pe ia o sitina. Na ilo lātou to toa na o lātou aveinga ar maka upulea. Kasi iwa varu kasi nga avei. Ai whako a maua le decision. Ila tasi iwa varu lua. Sau le decision a le Great Britain Privy Council. Kamara maualunga lea lako ke overridinga umanga whai unga malo le tau pule ngai lalo umma Peletania. Esa unga. E mangu malo. Whamailei unga. O ilantou uma na soifua mai. Ile tausanga a Samoa. O Samoa uma na soifua mai ile kausanga e kasi iwa lua lua. A nga ile kasi iwa whaiva. Ma e tupunga mai ai. O le upu la lea ma e kupunga mai ai. O le upu piku sili a lea. Nga avea ma whaapapole le kaimina nga. Ma e o le atupunga mai ai. O ko meki a le siksengi. Ea o le upu mangingo ma le upu kaukingo. E le aia se si o oe mau tatou uma le ko ke mai mua mai mai o le a mai mua muri mai e le o mai mua mai ringi prokalami. Ma Samoa uma. E le ia ma se si e isonga a inga nga wha ngau le valea. Kasi iwa lua a nga ele kasi iwa whaiva. Ma e o le atupunga mai ai. E sikisengi o komeki. Fo e mai lo o le unga nga me perkangia ma le tuala. E sau ngolo le Privy Council ora le a perkangia. E kulolo u ma whaala au ke kaku o le vau. Malo u mai lalo le pule anga perkangia. La vea tuai mani usila. O mai loa. Ua fo i mai ni usila. O le a kau ma whaia action le vahenga lea. Ai o mai. Ai sila hakul pale mia ngi usila. Kakale o modun. Oka o kai. Kupu le mala. Tu lor whaafonga. O le a kupu le mala i angi usila. A whai ai whaasikisengi uma tangata Samoa nei according i le whai unga le wau mai. Ma e kupunga mai ai. Ka fiola ka fefe. I le nā lava vai tau. I le tamau a inga tau uti o New Zealand sa iai. Nga popo ai pe nga nga whaalele lei ere mawhau whau ure pāne miele o modun. Ma ia whapea i wholoa ilanga pār i kapenge kam whapea i a kako action le melea. Ia Samoa. Longo winga lai e uma e ngawa le mawhaia e kako ioi. O maku a collapse ar kako kamau a inga mawhanga sikisengi ma Samoa o le au ese mai au mai umaingi. Ona tā pena i la ia lea. Ona tā pena i lona ia lea e modu. Ia se fautuanga e ave ia la taulo ia ngai de kaimisa iai. E malanga aku i Samoa e whailoa i mare whainga maloa Samoa. Se i kau whaisinga marili e nga foilili. E toe wha manantu ai le tātou treaty po le whea ngai ngai ka ua o le Treaty of Friendship. Manga kua foila. O le kako Treaty of Friendship. Wa le vanga whaavai kasi iwa li mongo. Ai inga ua kuko a kasi Samoa le kasi iwa o ngolua. O inga koe reinstate tai le kako matoe aloa iai le tatou whea ngainga le Treaty of Friendship. Manga kua foila ka maro moldune e ka maiwa o porokiki ka ngaka. O le mela lenga whaiei moldune i anga lo ia malako ka mai inga kuri Samoa. O e whaasufi kako ka ikai o Samoa. Fai ai, e ape a kou maaliria mai. Instead, o le whaau ngā, o le decision le wa mai ngai le kasiva varurua ma le Privy Council ora le wa au mai koke sikisengi uma. O e ngā whanga ngau kai mia, ma e suri mai ai. E ape a kou maaliria mai. Kako mai e ona le kako Treaty of Friendship le ngā koe wha mamawhai le kasiva o ngorua inga wakuko a kasi. O le a le a whea ngainga. O le whea ngainga le sa whai le kasiva o ngorua. Which is sa amaka mai kasiva li maongo ai nga koe reinstated kasiva ngorua. O le whea ngainga lea.
le ka o le treaty of friendship, e whapea mai o ngā upu. O le a mātou o ese, ai ko waku le kou whai ngā mālo e pū lea lawai o tou. Ai le uma e le tātou whai ngā wō ma whai ngā pāanga. E tau te asi atu. Ai whafonga mai la. E awhe se lau tangata i tausanga uma e asi aku i New Zealand. Ioi. E awhe se lau tangata. Kusa whainga lea. Kusa whamai. Kako e o se i onar kako. A mai ai loa lea mga i conditions ia. O le whenga inga. Mangua le uo i Samoa i le kasi a i le vaitau leo le. Tasi varulua le uo i kaumawhai. E sui ma fau Samoa. O le kaimilea. E o aku. O lai fu e whiki ngai ia i le whainga menga o kai inga Samoa. Mangua o le varulua. O le vaitau le varutasi le varulua. Pe koru ea kako parmia ese ngai ai. Ia. Pe koru ea kako parmia ese ngai ai. To ali ia vai kolone ia me ia elisi kaimi ia tupua. O vai kaunga. E o aku la ia lo ia ni usila i Samoa e kau whaile whenga inga lea. Ma whaasufi kako. O lai pāle mia, ala ua toi pāle mia, mai le whionga to li i tu lo wa suri ma whioi. Le whionga ia va ai kolone. O aku ro lea makangaka ngei. Whai ma le lantou dior lea. Ma o whaku le dior lea e avei iskako pāle mia seira ngā kaimi. O upula le dior le whapea. A pe a kou maali lia mai, au ke papole fua le Privy Council, ora lau au mai, e sikisengi uma o kou, o ngā olea le ku, ka fiola e a kou o aku e makua, longo inga wale i fo i mangise kau kua inga Samoa. Vai le whaaso finga o ngai ko inga ngai ka ika isa iei. A olea, ole a tātou maali lia e whapea. O kausanga uma, ole a mawhai o na wha ngofo mau ai, mau ai no fo mau, avango ngofo mau, e awhe se lau, 1,100. Ole a every year, ole a maua, ole a ofa mai, ia avanoa nofo mau, e awhe se lau, mō tangata nu o Samoa. Ole isi vaenga ole lako maririenga le Treaty of Friendship lea. O tausanga uma, ole a au mai le 2 milionga angi usila mō Samoa, e au vatua e tau o le medical scheme. Le wha au mai a? O le medical scheme lea, ele le whaile ko maa lama, ena ia le tau mawhai. O le medical scheme lea, whamaingi usila, o tausanga uma, o e uma ele mawhai be mo o miani si ngase ko ngā whiki ai ingi usila. O le koupa keki le a vatu i tausanga uma e 2 milionga e au mai ai e tonga whitifua. A whaila e alua o vaku o pāri pākeki o kere kou kangaka e umai o kou māriri e tutongi o touru ngatu. Ai e 2 miliona lava e au vatu i tausanga uma. O lesi vaenga ronga kōru, mai le māriri enga le nga ave whai. E tasi le miliona o le a au vatu e whesoasoani le economy o Samoa. Now, o le whani o le dio lea. A kongo e whaafonga mai Samoa mai la kou le malo. Ke ofisiri kiro fa peres we pe ala o pestole lilia ke roko ele maua i record sa mo o fiu le o kika su e po ile aru mo milion e kaiminga ale maua i record a New Zealand i tupe i fa mo ngal inland revenue e milion nga sa alu i kausanga uma mana tua foi ore kau ke kala ngwari i kasiva varu ore kau ke kala ngwari kasiva varu se fulu varu tasi varu lua varu koru a ka ura milion ngai ngā kaimi. Ala o lai. Yes. Au ke la longa kupe, tupe fo ilele a whaire kala or kupe ale malo i ngā vai kau ki rope or ke kele or ka i limas furu afe. Ia, ere kausanga. Pe ka i se lau afe fo. Ai lunga ngā ungi, ere kai au ngi milion ngi kala or kupe Samoa. A ole ofa lewa au vantu. E tausanga uma fo. E a vatu ai le miliona dala e vesoso ni le economy o Samoa. As of o ai lavanga ai le milionga. Ka ko kireiro. A ole mau i fa maunga ale inland revenue wangi usila sa fa au le mera nga mai nga vai kai. O le isi vaenga o le dio o sa fai le kai minanga.
Na whaapea tuai ma ila koungi o lo ia inga oi Samoa whaile tio le manga onga modun lea inga ia suia mai ia ile decision leo sikisengi. Ofa ia Samoa o overstayers malava. O overstayers malava o lea ingi usila mai le aso se furufa o se te makasiva valulua. O le a o komeki lako ngofo mau. Sikisengi. O te loe agree e malama lea ia oe po lau fionga po lau sunga. Po nai matua ie whaafonga mai de kaimini ngei proklame. Nga come through le jano lea. Po le window lea. Yes. Ko akele i o kangaka. Nga maua ingofo mau de kaimini lea. O pat umange yo le dior nga whai e modun. O le le manga orka maloa. E whakaungu upere decision na le wa ora mai e perkangi e whai. O vaenga la ia mua. O whakuru se lau afi. O le afi se lau. Ava noa o le kota o aso. Le whangau me le kota. O i kongua e whangau me le kota. Now, a whape o le ke whafonga mai. Ai sa e laki mai le kota o se vaitau o le tasi iwa se fulu. E le i o mai le lua afi. The 2000s. E ke agree la ukala le o ke whaiak. Sa le i whaia se paroka. Sa le i whaia se sei. That's what I mean. Paua le o le mea. Ua sui ngei ngi usila. O le kako umali li enga le through the treaty of friendship. E umau koe fo i o siksengi. E umau koe fo i o le umau koe kako. Ai so ukawa so ukuku keisi le vanga lea. Mai vaenga ia nga ofa ile dio le uka mwhai e sui. E wha mamalu e le mele ta o le treaty of friendship po o le mali lienga o le whainga wo o le wha wonga Samoa mangi usila. O i nganga wha ngau mai le kota. O aso ia. Sa le ai se i e whaia. Nga o nga open mai a kiu umai le official le ai komisinga o ngi usila. E ke saua malaungu mela apalai. Mau ala ngofo mau. Sa le ingpe whainga ruenga. Kango e makua omi mea lau love. Pe a whapeke i o inga le kala la uke whaia kua i o le pingirenga. I lato umanga laki. Peia o le tausanga e lua afe ma le tolu. A saola uka umake. O le tausanga e lua afe ma le tolu. Nga suia i lo le whainga re kota. Whako a whailo i ngāre me kau. O le sei. O le draw. O nga o lea leiku. Ua tele na watu tau ai fusu makau ai misa ma. Fe omi ai i ngā kaimi. I le official ai komisinga o ngi usila i ngā onga po. Ioi. O le mea la lea. Sa whaia i loa criteria sia. O le a whai le draw. Ia ma sau a whai ma pepe whainga ruenga. Ua whainga kāia. A o ngā onga po. E ese ni mea sa ia. Anyways. O vaenga la ia. O le whea ngai ngā lenga o akuro ia i Samoa. Ko pea inga i ka ko pāle mia. Wale upusawa, ko pea inga i ko inganga. A vaku i le ofa lea. Inga ia awange i o ka ko i o inga le sikisengi lenga approve mai perkangia. I o e lo ia i mawa i kolonge ka ko pāle mia ngā vai kau. Ia ale i o e iai. O lea e kawa e afe se lau e o mai kausanga uma. Maua le 2 milionga e wako e fisosoangi ai le medical scheme. Kama fo ia le wha au mea kai minga, yes. E iai o tau le tau te mai mua mai. Sa wha amanuia ina o tau a inga i wha amanuia ngai ia. O le o mai e vai fo mai mawhai. Le kerengo mai mo i le Mercy Escort i le Green Lane. O lea e wha au mai lava. Maalili engana. O re kasi la le milionga le nga waku ai mai vai taunga e watu mo le tamau a inga. Ke le yo vai longa fisili o nga mea. Nea o ke le fia so vai karia sa mo mar nga vai. O le isi la vai nga na fa taunu ina. O i lato uma na overstayers ma no fo fa so di tula fono ni usila mai le so se fu mo le fa o se tema tasi iwa valulua. Nga o ko meki uma o nga fa se kisengi ma no fo mau ni usila nei. O le fisili na taunu e sa oi kali kingi ki fa vale valenga ma ko sa vai lenga fa kurenga ke ia e fa vale vale ke au ko nga happen nga happen o le fisidi o fa au me te mili nei tatali is o le I happen yes o le lava se i vanga ngai le kota
ua sui o ngā criterias, ua makua whaafai ngā kāre kai mirengi. Ai sa le ingi ngā mea, sa le ingi pepa whai ngā ruenga, sa le isi sei. O first come, first serve, o le meanga sei, e kera kumailo ngumela e sa roa e apalai. A o le isi la ina ua su e tunga le vaenga leo le kota, talu na wha vai mai le kota. E o mai tio neo, e le I a koa lava, e le ai ma se taimi na wha mawinai. Na a toa ai le numera leo le afese lau, o ka ngaka Samoa e o mai. Lai meskemi. Ai nga ioe ia ira ka ko pale mia nga vai ka mana tua la o le fionga to ali ia ma ai koloni. O ia le ulua I pale mia o le HRPP. La ko ia fa vainga. Lono winga. It's fair to say. O le vainga fa au fa le HRPP. Nga o la ko kalia inga le swinga lea. Le swinga. Aua le whaataunu ua le tātou le kinga inga renga kinga inga I ka koulo ia e ave manai lo ia papalangi renga o e whingau le mausikisengi perkangia. Ai o lato talia ina. Le swinga ia le treaty of friendship. Le ala kau kei heire kei miringe. O le mea la malie, se whiatura utala. O le mea malie o le fesiri, ua whaalea o ngā inga la le kasiva, varu kasima, I le whai unga le kasiva, varu rua I perkangia. O le fesiri ku kasi a ngā e kaunga kari le keimingi, ua whaalea o ngā ina. O le tali, e le ai. Le ngā whai akula o ka maisu esu enga, e ngei vai asu. O le kari, e le ai. E le I whaalea o ngā ina, le whai unga le na au maila vai le Privy Council Order I perkangia, e whaasiki sengi umakanga ka Samoa o e nga soifua mai I le kasiva lua. E o aku le kasiva whaase furu maleiva a o pūlea ni usila Samoa. E le isuia. Mai e nga kupunga mai e. A or vesili. Ai whawhewhea la suinga ia waiai. O suinga ia waiai. O suinga lava ia. I le whaafare vea. Kuloua. I le whaafare vea lava ia. A Samoa mangi usila. I taimi o whai o pāle miangi, maudun, le fionga ia vai koloni. So o mea lea ma le fionga I le kokori, wa le fionga le alori ia vai koloni, ia e kokori ia tofilau e tiarsan. Ma wha solo mai ia ma wha solo mai ia le fia ia I le melea, I le treaty of friendship. O le fesili la, e ma whai o ngā kako koe wha fo ia, e koe ona le treaty o le decision lenga mai le Privy Council I perkangia. E ma whai ona tātou toi whafo ia. O le kari sa o amare kari mangingo. Yes, e ma whai. E ma whai. O I tonu lava, le whaavai ai la le fina ngalo lea o le sunga yantuila epa. Pe le uala ngā tatau le fionga tamaitai pāle mia. O ngā whai le mea lea. A o le fesili kasiro o mavauvau. Where were you? And why didn't you do it yourself? You were once called the most influential leader of the Pacifica. Once called the longest serving leader, prime minister. One of the longest serving prime minister. If not the Pacifica, the whole world. A ona ofisili la ina ngei kaimi, ma le ngei lava I kula, oka se mangai o lo finga ngā lo fionga te tai o le tuangai. Ai se hanga ele whaiai. You have all the time and the power and the authority and the influences. Ma mea malava. Ngai ake oe malava le mamalu or ka mau a inga or ka mali anga or ka ulelei or makaukia o mea You had them all. Ko I kiki a pāle mea umongi usila Australia or Pacifica ifo aku yaki oi. Why didn't you do it? O le whasiringo mera kasila ngā le whea koe. Walanga o leo o whamaninoa na whaiela utama iso esu enga. I ngei usila walanga o maka upura iso i ngei usila. O le fesiri, ua whaalea o ngā inga le ora le ngā mai le Privy Council e whaasikisengi umakanga soifua pe whana na umari kasiva lua ngari kasiva whaiva. Ua whaalea o ngā inga pe sui anga ile
ile treaty of friendship o le kali ele ai le ai langa ele a mai e perkangia le treaty of friendship no o le faa loto I fale lava lea le langa ngo ko ile upu fa ngai fa la unga fa fale vea ke fu ko fa pe mai ewo le ai upu fa la unga menga le ai ole fale lua po ole laulua le ai angi usila ma Samoa le nga mali li fa loto I fale lava pa le mia nga nga po okay ave esere sikisengi maria mai lo fionga le alo di va ai ave esere le sikisengi e longo winga au mai uma o ko or kama ai ngongi usila nga vai kau io e kasiva varu se furu e o le leikere longo winga mai o ko ma kwa maka uki e unga bankrupt ko ia longo winga unga bankrupt e longo mai o ko nga on pengifiki e le fainga ruenga collapse a ko ai marka mau ai ngongi usila o le mela lea malia mai awa au mai uma foi ia o nganga e fia ko kasi e ka foi langa yengi se ngo foi ka ku alo ku si por kiki ka makua io e mai romas ko inga isa mo mai ia sa o e foi ia fa sa 1 million au ke manga 1 million ne io wala nga asu e tu se samo ka re ro venga le million kasi le ngala ko sanga kasi io ma li ro ia mako inga mai ia sa wia nga mea wa aka ku wore siki sengele ele ke fo ima ko me ma wera ngami iro la kadie ma ia le woni ia ar mere ko pero sa hinga sa ni fia pepa fia mai ia sa ni ro ka ko pepese ai lo treaty of friendship o la ngamia o tato fa wo nga ma le fa io fa bari ia mani usila a olea la e kau mawhaiangi usila kau sanga fa fainka le mea fa fainka so the answer is ele I fale anga inga e ai nei tamali I nei bo ta pa bo ta o vo ile sua fa le fionga ile fa lo longa ya nai afa nai tasile tamali fionga foi la lori ia pe komalifi Romney la vea to tele lava e sila fia fo ele fionga ya fe pule semi to tele ilanto na o e to e tau finau le mata upule nei o le kalinga mai la lo o le kali lea it's a government to government issue yes langa o lai sa o le yar kali au mai o le kali o ngei mea o kali fa avao malo o kai o malo leanga o le ora ngai sau e action e kai o malo yes so o la lai tu le loma e pe o le tala I le lafo lo le manga o lai ku le loma o le ale wingo le nafa mtalanga o lai ka oko mai ele o vaea le fala o oto ele o afa ina foi le unga le na au mai Berlini ele Privy Council inai Belitania ele o la vea ma fa la le fai unga o la vai kakia e ma fai nga fai langa o le uka ko mangu malo e ke siringa ai onga o fai nga la vai fa aporo kiki ka isa yai lenga ma fuai lo onga mimilo mai le mea le citizen of Samoa ai sauloa treaty of friendship fa introduce mai lo kongu le kota ingo ki introduce mai ko kongu ia ka ko wavangoa ye au mai masi mai inga yo ka ko kangaka a mai ingei makelenga mali li watu e aku isi io inga o mai o feo ia mamanu ia twice ia le ngata fo ilea na fa nau mai ai le citizen yo e na overstay ya sile so sumar fa se te mata siva varua o pinge o la fa matalanga le uta fa ya tu le taimile nei o yo le sila vaenga na maua mai le kota lea mua le treaty lea of friendship so se kanga ka Samoa e malanga mai ma maua ngofo mau ngi usila e oko mekia o nga entaito e failonga siksengi kasi nga yes e na o Samoa le kongu e se mai ngi usila mai sia kongu mor si fia ka ko kusa foi peke ngofo mau mai se si au wala Samoa e sawingi nga e kongu mai loa e entaito lo e palailo siksengi fau kuanga foi nga mo ere ki sau ke ula vale le te sauna e sau te nofo mau e ke fia kama mafa ki kulo ke ingu pia ke fia rua i o nga ke fia kama a ke fasia va o mea umalav failo sikisengi
ngor kai mingai a mafalau so nga kula fongo ile la vala ngofo mau ka fi e o manga loka kuri au mea kuri o Samoa. Yes. Al fau kwanga sa nga wawak. Nga o Samoa e ese mai le lato pepa, le lato form. E apala ye lau citizenship nga Samoa ese mai. O isi atu no ule au to va mai kongo ngi usila. You have to be a resident for 5 years, up to 3 to 5 years. Yes. Ai le kar kongu la ukala lea a fe ole vanga ngi usila kere kar kongu kango isu. Ba te ro ole vanga ngofo ngi usila le wa fa pe. Okay. Yoi. E na o tātou lava. Lea e mā lea iai. Ma fua mai la, o ka kowhia inga ianga kope I ka kou the treaty of friendships. Now, e koe fo, o le wo tano te tala umahantu le vaenga lea. Inga ia wha mangingo ai. Le vaenga lea o koe pisa mai ai, le sa avea mpale mia mua. Ma wha pe mai. La o fionga le sa wha piko, wa kaunga e whaia le mea lea. Ma ngaia. E su malia wha angiwa aki, o le maa nei ia. Ia tea. O se mea kaua. E matua yo fia lava fo iai. A o le fesili ai ku kasi ma ku piko le mafaufa. Ai se a ua fai ngofia inga e sau fai ngi kaimi ma vavel ma e sau ngofa pea. O fesili nga. Ai se a ua fai ngofia ina e vave sau no ma fa pea mai. Fai lo wa de tauna fai le mele. Ai se a nga le fai ai a kemio e pale mai. Anga fai le kaimi nga e pale mai ai. Ele overstay le sko akele le a fainga o le mela nga ya le nga fa mangu alia le fainga o le tala po le la fonga le anga fai le fainga nga pe nga fai le kaimio e pale mai se manu e matou te le ele lusi le ke le okupe walu se fa kwala fa so le ai me se fo ia nga mo o tou tai o tou si la fia ia e iai nisi o a inga e ngofo mawange wa lai le fa inga o kupe ngokong. Do you even think of that and take that into considerations before declaring such and such and such and such? O ko consider inga ia mea o isi wahalu wai kupe ke kere fea se furua fea. Ai pe fai ngo fia ya o to no to ese mai lo wa umalo na palu a ko falawa fa puku a ko mea ona to ese lo le ai to varvala au mai hey ka ko ngale me fo ngale fai lo. Oh my good boy, really? Sa iti really? Are you kidding me? O e o tō mana tu mo tō fina ngalo. O ko mafau e ia mako kupe ualu. I le kau ko nginga o ngofo mau. Aruaku decline. E faifo ilan tōwia. A ole kele o isi mau echen. Fafe kai a ingai echen e aranga le leima ngā lofa. O kele ma faifo e kau mention na ku mangisi o vai. Fafe kai kele a. E le fai ki foi la o fafe tai le fionga la loli. Le fionga ya baito. Baito Maleifi Romney la vea. Mongi ala utala. Sira ka mari e taito Philip Field o ka ngaka ngaro lofa. E kele upu makala isi e fai nei tangata nei. Ma famai le ama lea. Aua kou ke vave kaure pua malafu au kou ke vave kongi ma kou ma tau tusi lo tau lima. Lea nga se fea kula ukala nga mafua fo inga kau mawhai ngai ka ngaka e fao ngā awala ma meko kia ma konga fiki. Na mafua o nga kau fai. Le anga sa ngofo ai kanga kai ang kai yo malo i minga. It makes sense. Nga fa nga I loa le poko. Ma le malama nga ngau wainga ngei ka mari. Nga I ua ia I nga sa kia I le kula fongu. Ai sea. Le anga whainga kare kau wha ngofo mawinga o ka ngaka ua makuasu e ka I whau kurou wha fonga na tunu. I la ko ua fies furu kau sanga ova. O ke sau inga I le lua whe marifa. E iai le a inga ua lua se furu lima tau sanga ova. Kasi la lea mea e ka kau fo ionga maanga whanga whai tātou I e kere ngā whaikara le anga. Iyo e tulo wa. Ma whai upu le anga ma tau peitou te whai. E nai tangata na tau ma whai a masasa inga. Ai ngā ngofo maua isi ka ngaka. Ma fua isea langa waleva langa tanen ka ko kai kulo walo untu malef waleva ngofo ai le failan mele e sa ro kala yes
Wa fo ila anga fa pe ile ngofo ai. A fai wasala uka. Kongu kai kulo. A fai wasala, a fai watalia fo ye e tatou tai le fionga to li isa yai mane aloli ia va ai le nga kai mia onga ole mangongi ma nga ia mayongi ofa mangi milionga mangi mia. A fai nga karia nga vai kai mi. Aya la le si pale mia le nga so mai ai. La ngol upo le kongu a fai sala uka i kongu kai. Al mele ye sala uka sala ko makai ma fa sala ko ai nga ngapea ku lo mfa mai wa taun fai oilea ana to fai ala le mele 20 or 30 years plus ago e sefe mai e re kinga inga taito Philip Field e re kinga inga ngai io ngai kanga kai o ka usala inga ma ka ule ngai inga ola ko ka mani anga onga ore kau ma fai nga o mengo fo mai yes lenga e vai le manga yo le me wo ye ka ko faso ore kali la nga ore kali le nga o le fangonga le ka o mai ele e fionga kai kai ore ko nga fa fe kai ke le lava i lau fa mai ke a ore fe sili lava ile me fa yonga ku ua ai se a na ele fa yai ai se a ya sa oi ro se o pa kele o le misi te li o le melena o le misi te lio lilo la le melena e matua le loa pe mafua isea. Misi ke lio. O le nala ua tau whaafonga mai Samoa. O le tau fati ala le nama le matinga lea o lea mata upu. So yes, o la ema whainga whai. Ia kaki aku I kafkafa o lau fionga kama ikai pāle mia. Tati antu yo tafa. Awa o le upu moni. E le ia se malili nga mai pelekangia ma se tusi aloa ia o se official documents or declarations mai le Privy Council o nai peletania na whaapea mai ai ua suia le decision less avatu le tasiva valulua e siki sengi umakangaka soifua mai le tasiva lua ua suia ile Treaty of Friendship ele eise mea whaapea ngā o iai moni lava ai ole va lava ia whaangi usila ma Samoa I le kaimiringa o pāle mia nei lua modun ma le fionga I le aloli ia va ai koloni tu lou le whailangi o le wholonga ia mai nga so o mai ai o le tātou wala ngā lau lua le alenga o whai ako kako whawhare vea ngā ai le au ngā pau pe aku kaula manguau le ale wingo le nā mea a to e la langa la whaavao malo e pe ia la ukau kilo kunu melea e le maku umaini usila pe a tau la langa atu ni mafutanga mea ia yes e le maku umaini usila pe a la langa kuengi organizations whaafetai fo inisio organization manisio whaala putuputonga manisio mafutanga a Samoa olo la tau nga ia maka upulea pa my only personal understanding it's a government to government approach. Yes. Leangai le o se mea nga grant mai la lo I le lau mua I Wellingkongi le ai. O le mea nga kakala mai perkangia o le whaamalu au tū o malo o le taupulenga. Yes. So therefore, e ngau ai fuare sa vavadi la lo I le lau mua. Fulu ai fua le malulu. Kale ai le kimunga. A o la lava ta oto mai le awivi ma le awara sao. E uia ala o mea. Longo winga o kako kai fo la sira fia lele ya estui. So fa nga ya tu le ngoe fa la tu lo ya te mari anga te le tuanga. Ala nga pe le ngoe le ka fa longo fa nga. La sira fia lele ya papa estui. La nga ke sira fia lele ya le mea la sa ngo ma ya. Iyo le nga. So, tato pokara mela nia fiafi. Ole asi ilo tato va ayuta. O fu mana ele fasoa, ele nei vanga ole fiafi. Ole fa mani nonga le na. Ole vaenga. Ia aki ele ka ofia ila weso suenga. A fa pe fu ete fina ngalo etele ekele io inga la uia sia ora uso enga le fai. Iyo. O ka kuile kala uso huile nga na o sa ili masu mai e o lo yaile to mai
I te tonu lava o New Zealand. Na lātou lima ina mai na tau mawhaia le mataupu. Iyo e. Whaftai ei fo ilai le fionga le whalolonga ia nai a whanai, mai fo i o nai to ina sai ai. I le mau citizenship New Zealand na tau mawhai. Ea ele tau tō lau lo tau tinga, au te lo tau te agree umai le vaenga lea. So the answer is yes. O lai taatia le unga le o le whamasinunga. Ua kakauonga kako wasia. Leanga a fua iai. La kauonga whaapolonga kele le whainga o kako. Ma le whaafinga kā o vaenga ma vanua tau te o mai e. A o lai ta oto lava. Ia, a o se ala o. Tūlanga. Aloa ia. O le whianga inga. A o le treaty of friendship. Ia o le vale ia nga o New Zealand ma. Ma Samoa. Tau mawhai ele vaenga lea. E au wainga i o le mele o le whaasiksengi o kako umalava. O e na soifua mai le tasiva lua. Hanga i le tasiva whaiva. Aioi. Ia. Whata ile ma se tala le rivanga o le afia fifa after tele i bō ma paanga ma mai ale tātou porokarami. A matanga le tau sanga. Ia, mana ia ne tātou mata upu. Whaasoro mata upu. Ia, o le āroro fo. E o aina, tā pātou le te tāma whaatara noina na inisio i lantou na tau mawhaina le mata upu le mau sitseni. So, the answer is, ta tia ia i ao le fionga, ao mawhanawhana o le fionga le tamai tai pāle mia, ma le whainga malo, o se whainga malo na tōwhia e le tua. Ta tia i le mata upu, ai pio le kauwha mangi ngonga nga. E ma fesili e o tūla i mai. Le ngā ufua i ai i tupe ua whaalu, ma wha mau e kele o isi ainga. Some of them 10,000, 20, 30, yes, even up to 40, 50,000. Langa loke whai aku o ainga ko kele, langa imo ainga ka i se furu ko se furu rua. Ai sau le pili, e o mai i kaiming hela ko ngongi pili heisi. Aluwinga la lau tala. E le longo malie le ave mamaina fo ele to te le tulu. Ia ia to inga me whapenei o le uma e ngā saka kau o kangaka sa ia le pule male. Mare pule siri ese mare maro si anga sa kaunga whaia. A le ua uma mai ualu ese. Ai sau to e wala au mai. Waka kaunga e kango e whaia. A le ua madua ka oka le ainga ua safa o isi a ainga. Wale anga i mola to ingo e whainga ai kalafu. Karu kau konginga o la kōpili. O nisi o tangata, ua se ia i o la kō laisenge. Ia, o le afeki le o le mea lea. Tu lou lava. Whape maa le tau ulunga hela utala lea. Tino wai. O ke le fia ilanga, o te alofa i tangata, e maa fuanga kau mawhai isi nga ngau, mawhai, makami, bend. Ia inga o kula fongo. Langa le upu mongi. E lea se ako kua. Turo. E lea se ako kua. O le fo e ke kau ai maa e pisa ma e fia o e lau le fai mea pio ngai kangaka ia nga kau mawhai e fisosoangi pepa o isi. Ai le lo fo ipo o e nga e sao mai ngiara pio. Wakur whaafonga le tunu. No, e nana o fai atu. Awa e koe kūngei ma e koe kilo ma e koe mawhau le whaasoa le o fai atua. Kasiiva valulua le kupu melea. More than 40 years ago, fa se furu kausanga karuai. Anga fai la ma fa sa o mai e ka inga iai de kaimiringa. O ta ua e tar pipirang o la kou fai ngā marosa iai. Anga fa sa o mai la ka ngaka iai melea. E re ka uvalea ka mari anga o ngai ka ngaka iai kau fisosoangi. Ngai agency ang kau mwhai uma. E se mai ar ka ngaka iai ngaru sa o ai kupe ka ngaka mari alofa. E reima se singa ngofo mauai. Reima se singa fisosoangi iai. Ai ngaru koreki au kupe. Ai au uma passport ave nganga ila lo orfari. Ia. Na ngai rika ka whapenga ngo mawa me New Zealand. Au kere ka ua kurong suafa. La ua uma foinga koe kiria ma ave i Samoa mea. Tamala nga o kamaka alo leanga sa o kamanga. A o leo te tala noa atu wa uia. O nai tamali i manai. Tama whanau a Samoa na moni lava o lato loto. Ai le mawhai le kau leo ngangi o ngai kangaka alo whamaia. Wai oku e whamaia ngai agent e whamai ngai mingi ska se malia maia. E le ai ma se vaenga or kula fongo e sao mai ei oku. Ia. E le ai ma se vaenga or kula fongo malia mai or koe fo i Samoa. E oisi a inga ko kukuli. Honest. Oisi a inga ko kukuri roi maka, ka maiki whika ngisi, whangau maikanga. Ia. E whai akura kala a paiko malia maiko e fo i Samoa.
ala upe marki ala upe pepe kulo ola upe pepe I leanga vale ala fo e buka mai manga vai o ai la le tangata ale alo fa ia nga ka uma fai lo le o ngai ngei ka ngaka e omi malue ngau le kula fongo yes kau ma fai lo ngai ka ngaka e kau bend ole ala vale e kau vali ya e singa mai au wala au kafa sua e singa kai pe me foi le ala tuele me foi ola pale vai ala kau ma fai ya kongi maya o meanga ma fua isea e lau re fiso lau re kolo ai kasi ale unga le manga oi la vea ai ma fiso so angi se ai ngale kasi ya ai le anga ile yangi ko ngafiki le anga umaya e mahalosi ale mea mongi. Wa uma e lole o sai kia ngai ka ngaka ka uma fai le alofa. E ala lofa sanga mai ro koe fa sanga kuma oele nga e la kunga mafua o oe. Ai koe fa sanga kuma oe koe paka kuke le amarau ala kele. Ma koe sungu I au kalama mai ia e sao la nga ore makuasi ya mu pingi. Ai nga mafua nga ka uma fai mau uia nge mea o oe. Inga ia e ngofo mau. Arfisili. Anga le leila ka ko kai pale mia nga kuanga iaku hau fia ai male sa ave ma pale mia mole luas furuli makausanga fa makai e se fe mai ka ko se lengi fa makai se fe mai ngaru nga isi fa makai ko fa fo mai ka mali anga le leio isi wa ka ulenga inga pokramena ni vanga le fifi fa malulu tu fo ibe fa pe ole ale fa so ala nga o lo maka upu ke ro ela nga iselo o lo fa inga ka ko kanga le anga o no usau mai fo ile mele o lo fai o se ngaruenga le leise kangaka ai o malu fai maka uleanga maku inga oi le ala la na ya fo no fa so fa pengi oi fo ile te soifua se soifuanga e te ola fa onga e te tau ma fai fo ai e alu fai kala le anga o kangaka le salamo io o kire fai ko ko ma fo kasi para o kala ya salamo manguele e kere I rua fiko ai ma se roi. E ringi kausanga, yes. Tu uia le na tula leanga. A fai na fai e sesi se mea le ia te oe. Po o le alava. Manatua pule. Ai le manatua whaaleo. A o kalar kuspa ia. A fai fo ia ngalo. Ia pepe I lo faiva. Ia ngalo I lo kuka makau. Ia ngalo I lo li makamakau. A o mele yeri ko keli. Nga o nga maua o si mea fe soangi a lo whākua I nga e sau ma ai uma e nga whamai ka o kai. Ua ai uma kupe o la o kongseki. Ua ai uma kupe o la uafua o ngā luenga. Ioi. O mai ka o kai. Arfisidi. O mo I ma wha maungi ngā kua inga. Ia. Taurunga tuai whapena. Whaafteitele ai wo I company lango sua an tātou Pacific 40 ma le talo fa voucher now na ona fa malulu to inisio tātou sponsors se fa tula fa le tala le ande tātou fa ma elo proclame ona o ko kelengi singa fisiri me proclame nafi ole na lava I lunga proclame na nafi na ilunga somehow they will restrict my Facebook tanga te mawhai ona mai moina ona o lea lei tu sa tau sa iri lava matu au whaingaruenga ai maua enga e iai nei pese mo meo copyright pese fo I o ads o tātou ads ale Samoa Tourism Authority ma le pole ads el Digicel ngai pese papalangi ngai fa o ngai manatua pese na e so se pese lava e more than 30 seconds I lunga o mene o live e o ko mekia le poloka e vaenga le o ngainga pese ia. Fa malulua tuaila. O le nā lava I lunga le tātou porkalami. O le mafu angwela na o le tātou inisia tātou ads pe o masania inisia. O le atau mawhai tau suia ma. Po le ase tūlanga iai. Ia ona ua maa ale lava. Tūlanga fo I lunga o penga te whailangi. A me se fo lunga o Facebook. O le whamaninonga na o le porkalami lava iana na fi. O le nā lava I lunga. I le tātou page le Tautai A'e ma le Blue TV. Ea anga le mai le tua te taimole le fia mangalo se mangalo le tautu mali. I la foi fonga va tele. A lofa tele mo o tau Samoa le tunu pele le loto ma le anganga. Mo le toi mo o lofa anga. Ea tapo inga foi. Ea nei matua I Samoa. Ea ngata foi nei. Ea whaftai foi. I le atua. I le malosi o lo tātou maua.
asiata fale malu ma le aunanga le tātou Blue TV ma le proklame o le Tautai A'e. Alofa tele mo outou soifua ma ia manuia.